tere tulemast meie järjekordsesse podcasti. Saatermeks on Be First ja meie oleme teie saatejuhid Kairi. Ja Sandra. Antud podcastis räägime me inimestega, kes on Be First mentaliteediga, tehes kõik oma elus täiskäigul kartmata olla esimene. Ja täna on meil aeg eri episoodiks. Täpselt nii, me räägime taastumisest. Ja me räägime sellest kahe üliägeda inimesega. Erki Nool, kes on olümpiavõitja ja treener. Ja Rainer Vahtrik, kes on füsioterapeut. Nii et hakkame pihta. Täpselt nii, pange käed kokku, tehke suur aplaus ja hakkame kuulema! Sportland, Be First podcast. Külmvesi on sama hea kui aktiivne taastumine. Ehk siis nii-öelda nagu matkal käimine, ringi jalutamine ja nii edasi. Ja, aga külmas vees oled 5 minutit, aktiivset taastumist võtab sul mingi tund aega, eks ole, sa teed seda juba järgmisel päeval ja nii edasi. No üks asi on see, et trenni minna. Teine asi on see, et millal aru saada, millal mitte minna. Ehk siis kuidas ma näiteks harrastussportlasena tean, millal ma peaksin taastuma? Kui sa teed iga päev 50 kätekõverdust, see ei ole väga palju. Kui sa võtad aasta jooksul, see on 18250 kordust. Ja 18250 kordust on juba päris palju. Sportland, Be First podcast. Vaata neid nägusid. Ma ei saa aru, kas nad on lihtsalt nii keskendunud praegu, et nad ootavad nii väga, et saaks hakata väga tärke jutta ema. Jah, seda me ootame. Aha, okei. Ma siin kohal ütlen, et pigem klassikalised Eesti mehed kuulavad ja vaatavad. Ja vastavad. No nüüd peab vastama, siin ei ole muud varianti, sest eeter on teie päralt. Ja, tere tulemast tõesti siit, või tere tulemast saates, see võib vist niimoodi öelda. Meil on täna tegelikult eesootamas üks väga põnev teema ja selle kohta tuli ka kuulajate hästi palju küsimusi. Nii et ma arvan, et see taastumine ja spordist taastumine ja taastumise programmeerimine oma treeningplaanidesse on midagi, mida inimesed vist ei oska väga hästi teha. Mu mikrofon jookseb üles alla. Ja saame sest täna natuke rohkem rääkida. Aga enne saame teiega tuttavaks. Ja sellepärast, et igat podcasti me ikkagi alustame esimeste mänguga. Nii et mina alustan lauset, teie lõpetate, ise valite, kumb siis enne vastab. Me võime panna järjekorra paika. Nii et Rainer alustab ja Erki on teine. Ma ütlen sulle kohe, et sa võid mikrofoni heaga endale kõrgemale tõsta. Joo. No nii. Esimene suur võit, ma arvan, oli see, kui ma sain abiratastest lahti oma jalgrattal. Ma arvan, et see on see, mida ma kõige selgemalt mäletan, millegi pärast oli minu jaoks nii suur saavutus, et kui ma nagu esimese võidu peale mõtlen, siis see oli see, mis minu jaoks nagu maailma uksed valla tegi ja ma sain igale poole minna, kui jäänes ma tahtsin minna. Kas see tuli lihtsalt või oli ikka vaja kaua aega töötada nende abiratastega? No see ikka võttis veits tööd, aga see tuli niimoodi nagu tähelepandamatult, et ühel hetkel lihtsalt kõrvalt vanemad karjusid, et sa sõidad nii sama, võtame nüüd ära. Et see oli sõike äge veneaegne ratas, mis oli nagu praegu on fatbike'id moodsad, siis see oli sõike väike laste vene ratas sõike suurte rehvidega. See oli minu jaoks see kõige esimene võit, mis mul meeles on. Väga äge. Erki, kuidas sinuga? Minu suur võit. Esimene suur võit. Esimene, ma ei tea. Kuna, mis mul meeles on see, kunagi oli hästi palju sellised teatejooksud, et ma mäletan, ma sain suure savist mehikese nagu karika. Tolle ajal karikaid väga ei antud, aga siis see oli mul esimene selline suur auhind, et see on siiamani meeles. Kas on kuskil siiamani kuskil alles ka? Ikka on alles. Aga mis võistlus see siis võis olla? No, vanasti tehti koolide vahelist hästi palju teatevõistlusi igasuguseid. Need olid ju ääritult populaarsed, isegi ETV näitas neid laste teatejookse üle vabariigi olid. Ja need olid minust hästi põnevad, hästi nagu huvitavad igal. See on mul nagu meeles Võru esimese 8-klassilise koolise võistkonnas. Mina ka mäletan neid, ma ei tea, kuidas teiega on, ma mäletan, et ma lihtsalt pidin alati igas selles võistlema, sest et ma olin õpetajate laps ja keegi teine poolt nõus minema, siis mind ikka alati lükati ja need olid tõesti väga ägedad ja teine rahvaste pall. Ja tuvitav, kas praegu selle ajal ei tehta enam? Tehaks ikka koolid oma klassi vahelised, aga ma ei ole päris veendud, et nad nagu üle maakondade käib nii nagu vanasti ta oli. Johan Lõssov oli meie legendaarne selline korvpallitreener, et tema oli need, kes isegi raamatuid on välja andnud erinevatest teatejooksudest ja nendest teatejooksusüsteemidest.
no kui keegi kuulab ja kellelgi on entukat uuesti seda ägedat traditsiooni taaselustada, siis tehke ära. Sa oled valmis stardijoonele minema? Ei, ma olen valmis starti andma. No meil on ikkagi niimoodi, et meil kõik need organisatsioonid, koolispordiliidud ja need tegelevad, meil meeldib olla residentid ja peasekretärid ja muud asjad oled, aga need, kes võiks nagu tegeleda nende asjade, neid inimesi meil tegi paraku jääb Eesti ajas iga aasta vähemaks ja vähemaks. No loodame, et tuleb ikkagi, see muutub ja ikkagi tuleb rohkem ja rohkem. Mis peaks tegema selleks, et neid tuleks rohkem ja rohkem? Keegi peab tegelema. No see on samad moodi nagu treener. Kui keegi lastega ei tegele füüsiliselt, siis keegi ei treeni neid. Et me võime teha igasuguseid sotsiaalministeeriumi, kultuuriministeeriumi eelarvetest igasuguseid brosüürikampaaneid, et liigu, hüppa, karga, jookse, mis sellest kasu on, kui keegi ei võta 10 last kätte kõrvale ja ei vii metsa või ma ei tea, staadion üks kõik kuhu. Et see on nagu, et me unustame nagu kõige elementaarsema asja ära, et noh, et see on meie paratamatus, et meile meeldib igast europrojekti teha sellepärast, et see on mugav. Istume laua taga, joonistame arvuti ekraanil mingisugune brosüüri välja ja töö tehtud, liikume selle panus antud. Aga tegelikult reaalne elu on ikkagi nii, et paks peab ikkagi liigutama ja reen ikka peab ka liigutama. Ja kõik peavad liigutama ja loodetavasti vigastuste vähe vaeselt, ütleme siis nii. Rääkige, mis oli teie esimene vigastus? Mul tegelikult ei ole neid väga palju olnud. Üks on siuke nagu korraliku, mis tegelikult mind suunas selle füsioteraapia peale ka, mis ma praegu teen, oli, et mul läks küünanukk läks liigesest välja. Ehk siis mulle meeldis rulaga sõita, sõitsin rulaga, kukkusin õnnetult, käsi lõi vastu põrandate siis või vastu maad ja siis noh, käsi lõi niimoodi nurgal väljas 90 graad, eks ole. Ja siis sellega mulle leinud kohe kõige õnnelikumalt ka, et pandi paika, pandi kipsi, olin 6 nädalat kipsis ära, võeti lahti, öeldi, et oih, mingid luukillud on seal vahel, tehti uus op nii-öelda siis pandi kruvid sisse, siis need kruvid läksid katki, siis tõigat uuesti lahti, pandi uuesti sisse ja noh, siis ühesõnaga see, nii-öelda see kogu see protsess oli hästi pikk ja selle taastumise osas pärast seda mul isiklikult ei olnud tol hetkel kõige parem kogemus, siis ma hakkasin ise vanemate abiga hakkasin uurima ja sealt ma arvan, et mul see väike nagu tera sisse tekiski, et see tegelikult on päris huvitav teema, millega tegeleda. Väga parem. Minu esimene selline vigastus oli seljavigastus. Ja see oli enamus spordiinternaat kooli lastele, kuna meil talviti oli kilehall ja seal oli üks suur selline toru, mis sooja õhku puhus, et see nagu enamus lastel oli või noortel, kes tsiki kilehallis või treenisid, olid selja probleemid ja mul lõi see hästi rängalt välja üleliidiliste koolinoorte Spartakiaadil, kus ma katkestasin 10 võistlus, aga selline tõeline vigastus oli 91. aastal 8. märtsil, kui ma kukkusin teiba matist mööda, et jalg tuli liigesest välja. See oli selline pikk vigastus kuni järgmise aasta maini. Ja, et see on nagu esimene kord, kui ma tutvusin ka ortopeediga. Et ikka, no, ütleme nii, et aga mul oli sellised väikse poisikesed näpuluu murdes üks ikka oli, et pöia vigastus ükskord jalgpallis, et noh, selliseid poisikese vigastusi või selliseid kipsi vigastusi mul on varem ka juba. Eks siis pigem nagu traumad, mitte, ma ei tea, vales treeningust? Oja ikka traumad, et eks, noh, kui sul keegi hüppab, jalgpallis hüppab vastu pöida kogu raskuse või üks, nüüd tuli veel meelde, et niimoodi hakkate, kunagi murtsin nina luu ära jalgpallimängus ja siis hüppasin lend saltut tegin mäest alle, kukkusin põlvega vastu nägu, et mul sellised traumasid on olnud väikses saadik. No Rainer, sul on ikka päris hästi läinud võrreldes Järgiga. Need tulevad need alles praegu meelde, et mul on vist paar korda ninaluu läinud puruks ja no ikka on neid. Ja see vist see ka, et tegijal juhtub, eks ole? Reegline, kui tiivani peal istud, siis ninaluud väga tihti ära ei löö või ei murra. Ma ei saa sellest aru, et kui sa oled nii õnnetult kukkunud, ütleme see teiba puhul, kuidas sa lähed ja teed seda pärast uuesti? Kas see ei olnud mingit mentaalset blokki ees? No natuke ikka on, aga noh, ega kogu tipsport on natuke mentaalne, et me võime siin igast paperi peale kirjutada igast asju ja hingata nii ja hingata naa, et kui sul kuplis ikka asjad korras ei ole, siis vahet ei ole, kas sa kukud või kuku, nagu nii sportiidee, et
tippsport , see lootus , et tippspordis ei oleks vigastusi , on väga väike lootus , noh isegi võimatu , kui me räägime tippsportlastest . Seda saab küll vähendada , võib-olla natukene ennetada , natukene kiiremini taastuda , ütleme , kui täna tavaline inimene , aga et vältida tippspordis ütleme vigastusi , me räägime ikkagi vigastus on reeglina ju ülekoormus , ülekoormus tekivad vigastused , siis ja tippsport on piiride edasi nihutamine . Noh , kui täna teed 10 korda jooksed , siis homme üritad 12 korda ja ülehomme 14 korda ja mingis momendis organism hakkab ütleme plokki vastu panema või annab valuna , annab märku , et nüüd peaks natukene tagasi tõmbama , et see on nagu see , et aga see ongi tippspordi juures kompamise värk . sa lähed kogu aeg , pead edasi minema ja loomulikult on tippspordi jaoks üks , kui me räägime looduslikust andest , ma ei tea , koordinatsioonist , kiirusest , mida iganes vastupidavast , oleneb ala spetsiifikast , siis ikkagi kindlasti üks omadus peab olema tippsportlasel , sul peab olema tervis . kas vigastuse mõttes tugev , et sa kannatad suuri koormusi või kasvõi kõige elementaarsem tervis , see , et sa ei jää haigeks . noh , see on teine , et kui sa oled iga sügis , iga natukese aja tagant palavikus 1 päev, 2 päeva, 3 päeva , see kogu aeg vähendab su treeningprotsessi ja kõik ja tänu sellele sa oled , et tippsport on väga kompleksne valdkond , nii et ei ole nagu ühtset tõde . Rainer , kuidas sina oma füsioterapeuti silmaga , kas oleks midagi siia lisada või ? Noh , kui me räägime nüüd sellest , mis selles tippspordis oluline on , siis ma ütleks , et see on pigem see järjepidevus , mis noh , kõik see , mis Erki ütles , muidugi täiesti õige , aga see järjepidevus , et sa töötad vastu siis sellele , mis siin nii-öelda üritab maha tõmmata , eks ole , et ma arvan , et seda on just noorte puhul vahepeal näha , et nagu natuke siit logiseb , sealt logiseb , eks ole , ja siis nad nagu tahavad juba veits käega lüüa ja alla anda , aga et selle asemel , et nagu võib-olla neid võimalusi otsida ja leida , kust nad saavad noh , paremaks saada või siis kasutada seda vigastusmomenti ära , et mingeid teisi asju paremaks teha , mida nad muidu ei teeks nii hästi , eks ole . et ma arvan , et see on nagu suht oluline ka kõige selle kõrval veel . ma arvan , et noorte sportlastele mõnes mõttes ongi hea vigastus , kui selline raske vigastus , siis sa aitad oma nõrgad kohad järgi , sa pead tegema neid , mida sa tavaliselt ei tee , ma mäletan näiteks samamoodi , kui mina siin 20-aastasena kukkusin teibamatist mööda , siis ma 1,5 aastat sain vasaku jalaga hüppeid teha või noh , 1 aasta 4 kuud . siis ma tegin kogu aeg parema jalaga , ma sain keha balanssi . ja kui mul oli mõned aastad hiljem oli hüppaja põlv oli vasakul tõukejalal , siis ma hüppasingi parema jalaga 2 hooaega . sain vähemalt 2 medalit tiitlivõistlusel , nii et ma kompenseerisin ära , aga noh , ma sain oma keha balanssi . et see noh , see on nagu hästi tobe ja oi , ma vihkasin seda lauset , seda , kui mulle öeldi , et kunagi ei tea , milleks see hea on , et kui see jalg nagu tuleb liigeskapslist välja , siis ei ole seal head mitte midagi , aga alati annab see vigastus või nõuab sul treeningmetoodikast niimoodi selliseid muutusi , et sa teedki neid alasid või neid harjutusi , mida sa ei ole kunagi teinud , eks , noh , kui sa teed . et reeglina sa pead ikkagi leidma endale mingid sellised treeningharjutused , et kui su vigastus on taandunud , sa oled enam-vähem samas heas füüsilises vormis , et alati sa leiad , et see jooksed vees või ükskõik , mida sa teed , eks . et sa saad alati hoida oma motoorikat , oma lihastoonust teiste harjutustega , loomulikult , et sa ei ole võib-olla nii hea teivashüppaja , kuna sa ei ole teinud 1 aasta aega või kõrgushüppaja või kaugushüppaja või tõkkejooksja , aga sa vähemalt füüsiline vorm ei tohi langeda olulisel määral ja see on see oskus . aga no vigastuse ennetus , et loomulikult , et kui sportlased , mõnel on vaja massaaži iga nädal , mõnel on 2 korda nädalas võib-olla vaja , mõnel piisab kord kuus , oleneb koormustest , olemas treening intensiivsust , et seda peaks nagu sportlast jälgima , et kogu aeg seda nagu kulu teha ja ka leidma endale nagu ma arvan , sobiliku sellise massööri , et
noh, tänapäeval ma olen natukene need füsioterapeutide suhtes, olen ma natukene kriitiline ka, et varem oli lihtsam natukene, et sul lihas oli kange, siis sa oled massööri juurde, sest massööri tegid üks kord, kaks korda, kolm korda, vahet ei ole. Nüüd annavad kõik sellise raamutudei ja harjutusi kaasa, mida sa pead tegema, aga lõpuks on see vaja trenni ka teha. Et noh, sport ei koosne ainult harjutustes, sa pead nagu trenni tegema, et noh, et see, noh, et ma arvan, et aegalt peaks need nõnda nagu füsioterapeudid nagu treeneritega rohkem konsulteerima, et vasak lihas pool on natukene liiga nõrk või need, et nagu treener nagu reaalselt saaks nagu seda treeningssüsteemi või plaane niimoodi ühendada, et noh, need nõrkasid koht, et loomulikult treeneriks on hea, et tagasi side, noh, see vigastusega näed ka tagasi side, et kus see logiseb, aga see nagu üle harjutuste tegemine ei ole ka nüüd nagu alati hea. Mina tahaksin siin kohal, ma saan aru, et tippspordis käib käsi käes mingil määral see, et sa kombid piire, tulevad vigastused, aga järjest rohkem on meil harrastusportlasi, kes on kõik kuskilt otsast vigased. Kas see on normaalne? Ma ütleks, et see, need harrastusportlased tegelikult ei ole sellised, et peaaegu tihti peale treenivad nagu tippsportlased juba. Nagu mitte kõik, aga ma ütleks, et on päris paljud ja võib-olla nagu omamata kõike seda kõrvalist, mis tippsportlastel on kasutada, nad teevad seda nagu mingil määral oma peaga. Aga teine osa, ma arvan, selle vigastusvärgi juures nende harrastajatega on see, et seda paistab rohkem silmast, inimesed on õppinud rohkem küsima, rohkem pöörduma ja rohkem arutama selle üle. Et vanasti ma olen kuulnud vähemalt, et ikkagi oli selline, et noh, valutab, mis siis? Edasi lihtsalt, eks ole. Ja enam inimesed nagu ei ole alati rahul sellega, et nad on valmis nagu natukene tööd tegema, et nii rohkem ei ole teha saada. No eks see sportlastele muidugi, et on see vigastus, aga noh, me peame ikkagi ja loomulikult on väga tihti on isegi koormust suuremat, sellepärast, et arvestus sportlane väga tihti arvab, et on rohkem, siis olengi parem, eks, aga noh, üks nagu kindel asi on see, et see, mis see et noh, meil on hästi palju rattarallid ja kõik asjad, et noh, reaalne ikkagi see, et kus oma motoorikat seal 13, 14, 15, 16 ei ole üles ehitanud, siis sa 30 pluss võid sügada nii palju, kui sa tahad. See on nagu nii tippu kunagi jõua. Noh, see pole võimalik lihtsalt. Ja et sul on taust tegemata. Noh, et üldse sellest aru saada, et kui sul on näiteks 1,1 liitrine mootor autol, siis sa võid igast istmed välja vista, ma ei tea, polstrid välja visata, sa kihutad küll esimene 30 meetrit võibolla ralliautaga võrdselt, aga sa ei saa võita teda. Ja täpselt sama on nagu spordis, nii et sama lugu on ka need harrastussportlast, et nagu üle võlli ei ole mõtet minna, te kuhugi ei jõua nagu nii. No, see oli praegu nii masendav. Ei, miks see, no hope. Ei, miks see masendav on selles suhtes, et noh, sa ei saa ju, noh, see nädal oli Tartu rattaralli, eks, noh, kuule profid, ühel kutil kukkus 13 kilometril sadul ära, pani püsti jala ülend sinna, 14. kohale on. Noh, see arrastus sportlane ei suuda iialgi teha, ta võib osta maailma kõige kallima jalgratta, ta võib keele süüa hommikust õhtida, kõige ilusama sinise kostüümi endale osta, ikka ei ole midagi, lihtsalt teine, kes lapsepõlves on trenni teinud. Selle lihtsalt läheb mööda ja loomulikult samad moodi on vigastustega, kui sa oled ikkagi oma organismi üles ehitanud, siis sa oled ka vähem vigastuste altis selles. No ütleme, võtame kõige lihtsam näide, võtame tõstmine. Sa ei saa ju võtta kohe 100 kilost sinna, sul liiges, et lihas võib olla väga tugev, aga liigest ei pea vastu. Ja samad moodi ongi, et sa pead ikkagi samult üles ehitada. Sa ei saa teha 5 aastaga seda tööd ära, mida keegi teine on 20 aasta jooksul teinud. Ja just lapsepõlves mängid palli, korvpalli, jalgpalli, ma ei tea mida iganes, hüppanud puu otsast alla, kõik sellistel liigestel sellist liikuvist, mida sa ei paranda, mitte mingi nipiga, ühegi targa raamatuga, aga ühega targa abilisega ega treeneriga. Noh, sa ei pööra loodusliku arengut, sa ei, nagu ei tee nipsust, et ma olen nüüd suur ettevõtte juht ja nüüd ma panen. Iseloom võib meil kõigile käib reeglina iseloom või hasart eespool umbes 10 või 20 meetrit, kui me nagu reaalne füüsiline võimekust järgi tuleb.
see vastab tegelikult tõele , sest ma mõtlen , et minu vanemad ikka utsitasid mind kogu aeg ju trenni ja kui palju lihtsamalt ükstapuha , mis spordiala mul tuleb , on täiesti utoopiline tegelikult mm . -hmm. Ja ma tean , et meil on esimeste mäng praegu , aga mulle tundub , et sellest läheb nagu sujuvalt üles , et ma tahaks tulla korraks tagasi selle juurde , mida Erki enne rääkis just nagu treenerite ja füsioterapeutide omavahelisest koostööst . et Rainer , sina tegeled ju tegelikult väga palju noortega just Tallinnas spordikoolis . spordikool on Erki Noole tegelikult klubiga tegeleme . et kui palju või mida sa näed , mida saaks veel nii sina kui ka treenerid omavahel teha , et noored , ma ei tea , saaksid kiiremini vigastustest üle või et neid oleks vähem ? See on keeruline küsimus . ma arvan , et see on väga sõltuv treenerist , selles mõttes näiteks Erki klubis näiteks need treenerid on üli sellised plastilised . ehk siis nagu sa ütled neile midagi , nad on ahah , okei , teevad midagi ümber ja nagu tulemused tulevad ka tegelikult hästi kähku , eks ole . aga ma arvan , et võib-olla on ka noortel on , mõned on sellised veits veel vanakooli treenerid , kellele võib-olla ei julgeta isegi rääkima minna , et sul midagi viga on , eks ole , ehk siis asi läheb juba selle piirini , kus noh , sa lonkad platsile ja lonkad platsilt ära , siis nagu pannakse tähele , et okei , et midagi on häda . aga selles osas nagu , mis Erki ütles , et nagu seda koostööd arendada ja nii-öelda nagu omavahel suhtlust hoida , see on kindlasti ülioluline . Ütleme niimoodi , et erinevates kohtades tegutsedes võib-olla natukene keerulisem  et kui sa oled seal kõrval ja sa saad treenerile öelda , et näe , vaata seda , see seal nii-öelda nagu astub sedamoodi , on ju , ja sealt ilmselt on tal valus natukene ja ta kurdab ka seda . oluliselt lihtsam kohe , aga ütleme meili teel seda kõike kirjeldada niimoodi , et mõlemad aru saavad , on juba natuke keerulisem , eks ole . et noh , üritame , aga seal vahepeal nagu tulevad mingid siuksed keerukused vastu . aga jah , ütleme ikkagi see ongi , et noh , täpselt , et kui noh , kui me praegu vaatame , meil koolis üks hästi palju kasutanud seda teenust on ju Lukas Lessel , väga hea jooksupoiss , eks lihas ongi hästi selline spetsiifiline , sihuke nagu plahvatuslik ja noh , on nihuke noh , aga ka noorus , eks , et ega nagu sprinteritel ongi , eriti kui sa puberteedi east väljas , siis ühed nagu dominant lihased arenevad nii palju eest ära võrreldes ütleme väikeste stabiilsuslihastega , et noh , siis mõni ongi peab käima rohkem , peab rohkem vaeva nägema , sa pead andma rohkem võimalust nagu seda pidurit tõmmata . noh , et sa ei tohi panna , et me peame tegema täna selle trenni ära , sellepärast mõttetu . noh , et selles suhtes sportlased on hästi individuaalsed ja eks see kasvamisel ongi see , et sportlane peab hästi palju hakkama tunnetama , kuidas talle mõjub massaaž  noh , kuidas tal mõjub toit , kuidas tal mõjub magamine , kuidas tal mõjub vitamiinid , et noh , sportlane . noh , kui me rääkisime siin igasugust muudest asjadest , tervisest , mis on tippspordis , üks on ka see , et sportlane peab tundma või kuulama oma sisemist nagu häält . sa pead aru saama , et kui sa võtad a la kogu aeg C-vitamiini , siis mingi sügise organism hakkab ise märku andma , et sul oleks vaja C-vitamiini võtta , sa pead nagu aru saama sellest , et kuidas see nagu  reageerid massaažile , trennile , sellele trennile , puhkusele , et kõik see on nagu noh , see võtab aega , see ei ole nagu niimoodi . kuidas sa saad aru , sellepärast et ma lihtsalt võtan basic näite , et kui mina töötasin treenerina ja personaaltreenerina , siis kohati oli väga keeruline inimesel selgitada , ma ei tea , kükki harjutust või jõutõmmet , sest et nagu see kehaline tunnetus  täiesti puudus , lihastunnetus puudus . ja ma mõtlen , et kui inimesed peavad hakkama veel ise aru saama ka seda , et mis vitamiinid neil puudu on . nagu kas see , ma ei tea , kuidas seda nagu , kas seda on võimalik õpetada või ? aga okei , sa tõused hommikuti üles . nii . sa oled harjunud mingit toitu sööma . jaa . sul aeg-ajalt annab organism märke , et täna tahaks praekartulit või ma tahaks täna peekonit munaga  on ju sul . no mul annab keha iga päev , et tahaks saiakest . no vot näiteks saiakest , eks , et nagu, kui sa kogu aeg teed , on ju . ja siis , kui sa nagu ütleme , kuu aega seda ei söö , see saiakest , siis mingi moment sul tekib see isu . ja vaata tegelikult noh , tänapäeval muidugi natuke keerulisem , sellepärast et me oleme kõik läinud mingit toidulisandite peale , sa ei tea iialgi , mis seal sees on , noh iseenesest piltlikult öeldes . aga kui sa võtad nagu selles suhtes puhtaid vitamiine . D-vitamiini , C-vitamiini , kaltsiumi , magneesiumi , selliseid asju , eks , siis sa õpid nagu tundma seda .
noh , et kui sa muidugi neid pulbreid sodi paned sinna piima sisse või koore sisse või ma ei tea . mikseritesse , siis sa ei saa aru , et vaatad , et oh , see maitse on väga hea , on ju , suhkur on ka neil kõigil sees , et annabki sihukese energialaenguga . aga see vähemalt minu puhul see niimoodi toimis , eks . sa ju tead , kas sul on hea olla või halb olla . jah , ja meil nagu täna ka toitumist ja ma arvan , et toitumisega on täpselt sama lugu . et noh , tegelikult on , et sportlasel peab olema lihasmälu . noh , näiteks ütleme , kui ma võtan enda eriala kümnevõistlus , sa ei saa iga päev tegeleda kuulitõuke või kettaheite või teivashüppega , sa pead , täna teed , sul tuli hästi välja . järgmisel teivashüppe korral võib-olla see organism on nii väsinud , et sa ei saa hüpata mm-hmm. , seal alles . treeningplaan lubab alles järgmine nädal või annab võimaluse teha , siis sa pead ju hoidma mälus seda liikumisoskust . noh , samamoodi on , ühel on näiteks , mõnel on see oskus , mõnel on muusikane kuulmine , mõnel on maalimise oskus , eks , jääb neid , noh , muusikaline kuulab , kuuleb lugu mm-hmm. . Läheb trummi taha , mängib kohe järgi , ütleme 90% seda ei tee või 95%  mm-hmm. et noh , see on , inimesed on hästi erinevad , et sellepärast me tegelikult . müstifitseerime natukene mingeid asju , eks noh , tippspordis ka , et oo , see on mingi , ma ei tea , see probleem , no ma ei tea . imeasjad , tegelikult ei ole ime , et midagi , lihtsalt inimesed on hästi-hästi erinevad . see platvorm , kus me alustame , on hästi nagu erinev , aga noh , kui me võtame , siis me peame nagu leidma ja treenerite  kogemust , füsioterapeutide kogemus peakski , et kuidas me , see tuleb ka aastate jooksul , samamoodi nagu treeneritel , samamoodi ka füsioterapeutidel tekib aastatega kogemus . sellise lihase struktuuriga mees tuleb niimoodi mm-hmm. . mul on olnud kunagi , ütleme 5 aastat , 10 aastat tagasi , me tegime niimoodi , jõle hästi toimis . noh , need ei ole nii , et lõpetad ülikooli ära , võtsid ühe ilusa paksu raamatu , lugesid läbi . nüüd ma tean kõike , on ju , ei ole , kogemus on see feeling , samamoodi on noh , ütleme massaaži . mõnel on tunnetus , mõnel ei ole , lihtsalt ei ole , noh , mina olen elus käinud kümnete massööride juures . mõnel on hea sujuv liikumine , mõnel ei ole ja mõnel klapib üks , teisel klapib teine , et see on ka vaat selline nagu läbi kogemuse . ja see on sihuke hästi aeglane ja proovimise protsess  ja kõikidele nendele vitamiinidele asjadele ma tavaliselt ütleksin , et nagu mitte liiga palju sinna kompotti korraga sisse segada . pigem vähem kui rohkem . just , just , et sa saaksid aru , mis see teeb . toimib , ei toimi , võtad uue asja , ei võta uut asja , et see teeb nagu , see on nii treeningul , kõigel muul , et ära sega liiga palju asju korraga kokku , siis ei saa elu sees aru , mis toimib tegelikult  ma tuleksin ikkagi esimeste mängu juurde tagasi , meil on 2 küsimust jäänud . võtame , okei , võtame mõlemad , nii , mina tahaksin teada siis esimene asi , mida peale trenni teie teete . esimene asi , ma tavaliselt helistan oma kihlatule ja ütlen , et ma jään 10 minutit hiljaks . ma alati ütlen , ma jõuan mingi hetk koju , ma jõuan alati 10 minutit hiljem , ehk siis see on esimene asi , mida pärast trenni teen . ma reeglina lähen duši alla . kiire ja konkreetne . kes kuidas taastub , okei , ja järgmine kiire konkreetne vastus siis esimeses mängus , kes oli teie esimene eeskuju ? mina peaksin ütlema , et see oli minu vanaisa . ma arvan , et kõige selgemalt , sest tal oli selline nagu seletamatu eetikakoodeks , mida ma olen alati austanud inimese juures , nagu selline vanakooli inimlik koodeks , kus sa ütleme , et kui keegi teeb sulle halba , sa ei tee talle halba vastu , eks ole  sul on mingi selline nagu ülalpeetus , et tal oli alati selline aura , et kui ta kuskile ruumi sisenes , seal võis olla 10 inimest , seal võis olla 50 inimest , kõik panid teda kuidagi alati tähele , kuigi ta ei pidanud selle jaoks vaeva nägema . et ma ütleksin , et tema oli minu sihuke esimene tõeline eeskuju . noh , kui ma võtan ka lihtsalt eeskuju , siis oli ka vanaisa . aga sportlikud eeskuju oli mul Karl Juus ja Sergei Pupka . Need olid ka 2 sellist . miks just nemad ? Nad olid lihtsalt tol ajal nii kõvad mehed . Karl Juus pani , noh , oli omamoodi fenomen , et hüppas kaugust väga kaugele . võitis 100-200 teate jooksus kogu aeg medaleid , nii et . ja Sergei Pupka tuli noore mehena , hüppas väga kihvtilt ja väga võimsalt , nii et need on 2 sellist minu sportlikku iidolit või eeskuju . nüüd me võime minna sisu osa juurde , Sandra  sest et meil ju tegelikult juba oli vahepeal . enne olime sissejuhatuses . see oli sissejuhatus , väga pikk sissejuhatus . aga mulle meeldib see formaat , et me võime ükskõik mida teha . jah .
tegelikult väärtust loome sellega kogu aeg, aga enne seda, kui me tõesti võib-olla sukeldame veel sügavamale sisse sellesse taastumise teemasse, siis lihtsalt huvi pärast, miks teie teete trenni? Mis on see põhjus, miks teie treenite? Ma tegelikult tahaks kuulda, mis Erki ütleb. Ma küsin kõige, kus te teate, et ma üldse trenni teeme. Võib-olla ei tea no, üldse. No vaatad peale vormile, siis ütleks, et nagu teeb. Geenid. Aga ma arvan, et esiteks minu jaoks on natukene trenni tegema distsipliini küsimus ka, et kui ma spordikarjääri lõpetasin, ma läksin Riigikokku tööle, et siis ma märkasin, et ma pean ennast distsiplineerima. Et kuna Riigikogu töö on hästi kaootiline, sa ei tea, kuna, noh, tead, kuna hakkab, aga kuna lõpeb. Ei. Ja siis ma võtsingi paar korda nädalas ja see traditsioon on siia maani jäänud, et hommikuti teen trenni. Aga ma arvan, et hea enesetunne on ikkagi klassikalisem. Ja peale selle, et mul on elus olnud hästi palju vigastusi ja lõikusi ja selleks, et valu vabalt olla, sul peab olema lihastoonus. Et isegi ükskõik kui terve inimene sa oled, kui sul ikkagi mingis vanuses, sul ikkagi, kui sul lihastoonus ole, sul skelett vajub ikkagi ära, on siis põlved või selg või ja kui sa neid harjutusi teed, siis sul sa oled valu vaba. Kui me vaatame üle maailmse nagu valu statistika, 8% inimest pöörduvad arsti juurde ühe teatud valuga, see on selja valu ja selle jaoks on ainult üks ravi. Liikumine ja treening. Harjutused, jah. Ega muud ei ole, et valu võid kohal, ütleme, hetkelise valu võid ära võtta, aga selleks, et harjutuse saada teha. Aga kui sa seda ei tee, siis tuleb valu tagasi. Nii et, noh, mitmed asjad, aga loomulikult on üks treeni mõte ka see, et ma olen harjunud tegema, mulle meeldib treenida. Et eks see, noh, treenimine on mingil määral selliseks hias mõttes narkomaani, et sulle meeldib teha, pingutada, tuled selle pingutust välja, ennast on olust parem. No oleme aus, et sina oled ikkagi Eesti noorsportlastele ja ma arvan, et Eesti inimestele on selline väga suur sportlik eeskuju. Et kas sa näed ennast hetkel ka veel eeskujuna kuidagi? Ma ei oska isegi seda öelda, ma ei nagu, aga no seda ma olen küll mõelnud, et kui ma käin kuski koolides esinemas ja või lastele noortele, see oleks väga naljakas minna, kui mul oleks kehakaalu 20 kilo üle ja nüüd saali siseneb olümpivõitja ja räägib tervislikust eluviisidest ja ise oled vormist väljas, et see oleks nagu hästi nagu kentsakas. Et noh, seda ma ei kujuta üldse ette ka. Aga ma arvan, et ka vormi, kui sa ikkagi stabiilselt teed, siis seda vormi on väga hea lihtne hoida, et täna ma käisin hommika ka tegin trenni, et ma olen 94. aastast, ütleme, võistluskaal oli 84 ja täna ma vaatasin, ma olin 86,7 kilo, et ei ole väga hull, eks? Viimase 26 aasta jooksul väga palju ei ole tõusnud, nii et. Aga tegelikult, kui sa hoiad oma kehakaalu kogu aeg ühes kohas, teda on üli lihtne hoida, et noh, et ma arvan, et kui ma tahaks mingi nädala jooksul mingi 3 kilo alla võtta, see oleks täitsa lihtsalt nipsust lasta, et see ei ole nagu midagi keerulist, et stabiilsus on ikkagi kõige tähtsam asi. No Rainer, said inspiratsiooni. Jaa, mul tegelikult ma arvan, minul on nagu kaks põhjust. Noh, üks on puhtalt professionaalne, ehk siis selle jaoks, et ma inimesele midagi üldse esiteks nõu oskaksin anda või saaksin anda, on siis see, et ma pean enam-vähem ise olema suuteline neid asju tegema ka. Et ma ei saa näidata, et tee nüüd niimoodi, aga ma ise ei suudaks eluses niimoodi teha, eks ole. Aga ma arvan, et minu põhi asi on see, et mul, see mõjub mulle kahe kõrva vahel hästi. Kui ma trenni ei tee, siis mul on kogu aeg nagu siuke veits uimane, hägune, ma kuidagi ei oska seda paremini selgitada, aga ma ei tunne ennast üldiselt hästi nagu. Kui ma kasvõi natukene liigutan, siis ma olen kuidagi värskem, pea töötab paremini, nagu ma arvan, et see on minu kõige suurem motivaator, noh, plus kõigele sellele muule juurde, aga lihtsalt see, et nagu kahe kõrva vahel oleks kõik nagu hästi. No ma võib-olla selle treening, et lihtsalt näitad, ma olen nagu kahte näidet olnud, et mina olen õudselt, mulle maitseb kohvi. Ma armastan kohvi juua. Ja et enamus treeni tegemine on see motivatsiooni küsimus. Et kui ma võtame näiteks, et iga inimene suudab mingi arvu näiteks kättekõverduse teha. Ja ma ühepäeva hakkas vaatsema, et kui ma panen kohvimasina sisse, nii kaua, kui ta soojeneb.
et kui ma võtan näpu ära, lähen maha, siis ma teen täpselt 50 kategoorist järjest ära. Ennem kui see masin lõpetab oma vee välja laskmiseks. Umbes 2-3 sekundi lõpetan ära. Ma olen kui reibas, ma olen hommiku. Et kui sa teed iga päev 50 kätekõveritest, see ei ole väga palju. Kui sa võtad aasta jooksul, see on 18250 kordust. Ja 18250 kordust on juba päris palju. See on samamoodi nagu kõndimisega. Et kui sa võtad, et iga päev kõnnid, ütleme näiteks 1,5 kilomeetrit rohkem, mis ei ole mingi imedistants, aga see on umbes 2500 sammu. 2500 sammu on miljon sammu aastas. Aga miljon sammu on juba muljalt avaldav. Et võtta selles suhtes, et see nagu rutiin ja igapäev on asi, et ja noh, ütleme, ma tean, iga hommik ma panen kohvimasina sisse, et miks ma pean nagu nii ootama, mida, noh, et ta läheb soojaks, eks, mida ma teen iga hommik, nii et selles suhtes väikeste asjadega peaks ka nagu tegema, ta ei pea olema 50, ta võib olla 10, ta võib isegi 5 kätekõrvast olla, aga kui sa niimoodi kogu aeg teed, siis sa mingisuguse vormi ikka saavutad. Ühekülgseks ei jää see treeniga. No eks ma teen midagi muid asju ka ikkagi, aga lihtsalt mõtlesin vahepeal, et teen, et aasta aega ikka võiks teha. See on tegelikult väga hea soovitus ja seda on palju, palju soovitatud siin niimoodi öelda, et sea või siis seo mingisuguse tegevused, mida sa iga päev teed mingisuguse muu tegevusega, et siis sa paned need justkui nagu omal kokku ja ei lähe meelest ära, et oo, õhtul tuleb meil, oo, pidin 50 kategorust tegema, no jah. Põhimõtteliselt muidugi võid kükki ka teha, täis kükki oleks kõige parem asi, see kasutab kõige rohkem. Esmaspäeval kätekõrtsed, teisipäeval kükid, kolmapäeval toenglavangud. Võibolla see läheb juba keeruliseks, aga noh, ütleme näiteks seal samat moodi, täis kükki tegemine on, kasutab inimorganism, kasutab kõige rohkem lihaseid. Et kui me teeks iga päev, ma ei tea, 20 täis kükki või kükib diivani peale, ma arvan juba see oleks, parandaks meil haigekassa rahasid umbes 200 miljonit aastaseks. Lihtne asi, raske teha. No üks asi on see, et trenni minna. Teine asi on see, et millal aru saada, millal mitte minna. Ehk siis kuidas ma näiteks harrastussportlasena tean, millal ma peaksin taastuma? See on väga hea küsimus. Ma arvan, et iga inimene tegelikult sisimas saab aru, millal see õige hetk on, et nagu hakkab üle piiri minema. Aga ma arvan, et ütleme niimoodi, et kui sul midagi valutama hakkab, siis ma järgmiseks päevaks näiteks väldiksin seda konkreetset kehaosa, eks ole. Üldiselt ma soovitan nagu tõsisemalt nende asjade peale mõtlema hakata, kui need asjad kestavad selline 5-8 päeva, et noh, siis midagi on, mis nagu päris nii kiiresti näiteks ise ära ei lähe, eks ole. Aga selle taastumise osas näiteks, ma mäletan üks treener kunagi ütles, et tema treenib oma selliseid tavapäraseid kliente sellise printsiibi järgi, et kui inimene teeb täistrenni ära, siis kuskil 2 tundi hiljem ta võiks tunda, et ta tehniliselt saaks uue trenni teha. Eks, et tal on piisavalt energiat, ta võiks uuesti nii-öelda teha. See ütles, ta ütles selle kohta, et nii-öelda, et see on nagu suhteliselt hea vahemik, kus ei ole ülekoormust, ei ole alakoormust, aga on siuke nagu maguspunkt põhimõtteliselt näiteks. Ma arvan, et sellest see on siuke hea lihtne lähtepunkt. Üks teine on see, et kui sa ikkagi vaim on nii väsinud, et sa lihtsalt ei jaksa, sa tead, et noh, ütleme, kui ma tulen nüüd tipsportlaste juurde, siis kui sa tunned ära, et sul aju ei luba pingutada, siis ei ole mõtet teha. Siis polegi lihtsalt mõtet teha. Et see ja ma arvan, et harrastussportlastega on samad moodi, et sa ei pea ju igapäevaselt minema seda jooksma või jalgrattaga, võib midagi, sa võid venitada lihtsalt ennast. Noh, sa ei tee nagu, sa ei koorma, ütleme, oma motoorikat. Kui sa ei juba ja talt tahad midagi teha, siis lähed, et sauna. Higistad nimelt. Et ma arvan, et nagu üle piiri ei tohiks nagu teha, aga seda piiri peab inimene ikka ise tundma, et ikkagi täpselt, et kui sa ikkagi, noh, ma vaatan siin spordiallis käivad need igasugust harrastusgrupid, no ikka inimesed lonkavad, no liipavad jalga, no mis kuramuse mõttes on, kui sa jooksed lõpuks 7 minutit kilomeetri, mida see annab, mitte midagi, eks? Et mine siis, tee midagi muud, mine uju, sõida jalgrattaga, ergomeetriga või mingi, et sa järritaks, et see, kui sa ärritad mingit sama ülekoormus kohta, siis ega sa paremaks ei lähe. Sa lähed ainult viletsamaks ja noh, ja see sinuga taastumine, ütleme vigastust välja tulek on olust pikem, nii et ikka organism peab ise nagu andma selle impulsi, sa pead ikka teadma, et hulluks ei tohiks minna, sest noh,
ikkagi eelduseks ma peaks arvama võtma või peaks võtma, et Tartu sügisjooksu nagunii ei või, või Tallinna maratoni nagunii ei võida, Tartu rattarallit nagunii ei võida ja Tartu suusamaratoni ka ei kõigi võida. Nii et selles suhtes, et kas sa oled nagu 5 kohta siin või seal või 20 kohta, see ei mängi suures plaanis mitte mingit rolli. No ma mäletan paar aastat tagasi, kui ma triatloni tegin, siis minu satsis olid mõned tüübid, ma arvan, et kui nad kuulavad, sa tunnevad ennast ära. Kes omavahel võistlesid, mul oli see vigastus, et see, et sul oli, nagu oli vigastus, oli mingisugune nagu staatuse näitaja. Ma ei hakka selle üle üldse nagu kuidagi, see ei ole kuidagi küsimus, ma lihtsalt tahtsin selle siia välja visata, et see ei ole okei. Aga ma tahaks teada, et teie enda sõnadega, mis juhtub inimese kehaga siis, kui ta ei puhka? Ta on stressis. Selles mõttes see on sama nagu vaimne stress, on füüsiline stress, selles mõttes manifesteerib tegelikult samamoodi, eks ole. Ehk siis, kui sa ei puhka, siis see tähendab, et noh, esiteks sinu energiavarud on madalamad, sinu stressitasemed nii-öelda on kõrgemad, eks ole, su keha ei, hormonaalne kõikumine hakkab tekkima, eks ole, keskendumisvõime kaob. Mis see tähendab, hormonaalne kõikumine? Ehk siis põhimõtteliselt nii-öelda need ained, mis peaksid sinu keha parandama, neid ei teki piisavas koguses ja siis samal ajal toimub nii-öelda see lagunemise protsess, et muidu kehas peaks olema nii-öelda see paranemine ja lagunemine nii-öelda omavahel kooskõlas võrdse kiirusega toimub, eks ole. Üks läheb kiiremaks, teine läheb aeglasemaks ja siis tavaliselt tulebki see, et hakkad võistlema, kellel paremad vigastused. No, eks see vigastusega üks veel, ka veel lihtsamalt öelda, et sa hakkad kompenseerima, et kui sul nüüd vasak põll või vasak pöid valutab, siis sa automaatselt ju raskus läheb sul parema poole peal, sa hakkad hoidma. Tegelikult lõpuks sul tekib ülekoormus vigastuse, kas parem puusale või seljale või mingi, et kui sa ei ole balansis, siis see nagu vigastus muutub teise kohta, eriti kui sa jätkad oma treeningis, sellepärast, et su organism ei ole harjunud ju selles asendes jooksma, et sa nagu kallutad ennast kogu aeg paremale küljele näiteks. Nii et igal juhul tekib järgmine ülekoormus vigastus, nii et ikkagi mõistlik on nagu rahulik on võtta ja noh, ma ütlen nagu nii, nagu me saate alguses alustasime, et must miljon harjutust on. Sa võid ju teha, okei, joosta ei saa, teed 1000 kõhuliast. Kis see keelab sulle või mis see, ma ei tea, 10 minutit selga hoida staatikat, mida iganes. Et kui sa tahad, kui inimene tahab kogu aeg challenge'id leida, noh, tal on vaja, et ma pean täna kolmapäev, ma pean täna saama mingisugune mingi challenge, siis võtagi challenge, noh, hoia ennast, ma ei tea, staatikas, hoida planku minuti rohkem, kui sa ole elus teid, et seda, noh, aga et ta ei tohiks nagu ärritada, et see puhkamine on muidugi üks ikkagi jao, et ma võibolla nagu ütlen, et siin hormonaalsest tasapinnast oli juttu, et mõned aastat tagasi ma käisin Kalis ja oli üks treenerite koolitus. Seal Ameerika olümpiakeskuse üks treener tegi presentatsiooni ja näitas Ameerika olümpiakoondise, ujumiskoondise monitoringut. Michael Phelps ja teised Ameerika olümpiasportlased. Ja kui me hästi palju, noh, siin Eestis on ka niimoodi, et kui keegi norrakas sõidab kiiresti suuska, siis ta on tarvitab dopingut. Keegi jookseb minust kiiremini, siis ta tarvitab dopingut. Tegelikult ülekaalukas maailmas kõige suurem doping, üldse ülekaalukas, on magamine, uni. Ja seal oli väga lihtsalt tabeli peal näidati ära, kui Michael Phelps magas 8,5 tundi öösel või 9,5 tundi, siis hormonaalne taastumine oli 17-27% kesket läbi suurem kui see, kui ta magas tund aega vähem. Ja nüüd me kujutame ette, kui me oleme noored sportlased, me saaks iga päev magada tund aega rohkem, siis on nagu see hormonaalne tasapind kesket läbi, ütleme on 23-24% kõrgem kui kellegil teisel. Sa seda ei kompenseeri ühegi toidu lisandiga, ühegi toiduga, ühegi massaasiga, mitte millegiga. Seda ei ole lihtsalt teoorias võimalik kompenseerida ühegi keemilise lisaainega, ütleme keelatud ainega, kui on uni. Ja teine, mida see treener nagu hästi nagu veel nagu rõhutas, mis on jälle noortreeneritel väga keeruline, aga uni peaks olema kvaliteetne. Näiteks sportlased, noh, tegelikult kõik inimesed
aga üks vähemalt pool tundi enne magama jäämist ei tohiks vaadata nutiseadmeid, et sul aju ei toimiks edasi, et sa lähed magama, sul aju krutib, vaatab mingid asju, kas videot või mingid asja edasi. Et see on nagu teine asi. Et need on väga väiksed asjad, aga kui me võtame niimoodi, et aasta, jälle võtame aasta kontekstis sa iga päev magad üks, ütleme, et tund rohkem, see on 360 tundi. No, ja see on mingi 23% rohkem hormonaalne tasapind on taastunud. Mida rohkem hormonaalne tasapind, seda lihtsamalt su lihased taastuvad. No, jälle sa oled väiksem vigastuse vaba rohkem. Nii et need on üks väiksed asjad, aga loogiline, ega meil tänasel hetkel ka meil on õppeprogrammid on rasked lastel, käivad koolis, hilja peavad õppima, saavad hilja magama, hommika vara üles, paljud elavad, ütleme, linnast väga kaugel või koolimajast kaugel, nii et, et see on see kompleks, et mida nagu peaks jälgima, aga noh, kas me suudame seda jälgida, aga nagu võti number üks on ikkagi uni ja veel kord uni. Kus juures noorsportlastel tegelikult tehti päris huvitav uuring ka, et oli, kes magab vähem kui 8 tundi, versus 8 tundi ja rohkem, siis vigastusrisk oli vist 45% kõrgem nende puhul, kes näiteks alla 8 tunni magasid. Et see on jah, just see kvaliteetuni ja suune pikkus tegelikult mängib päris palju rolli. Ja nende nutiseadmetega see oli hea punkt selles mõttes. Nende nutiseadmetega tegelikult see põhimõte ongi see, et need ekraanid sinu aju jaoks on nagu päevavalgus. Eks siis arvad, et sa oled keskpäevas. Eks kui sa passiksid päikest ja prooviksid pärast seda magama jääda, see on ülikeeruline, eks ole, tegelikult kõikide nende ekraanidega on täpselt sama. Ega noh, ja samad moodega on noor sportlased ja üldse sportlased, kes ikkagi suudavad nipsust magama jääda, need on õnnelikud sportlased. Noh, näiteks minu, ma arvan, üks minu sellist, üks eeliseid, mitte eeliseid, aga üks hea omapärali see, et sisulist siia maani panen pia padja peale ja ma magan. Et, ja kui mina juba magama jäin, siis mind üldse enam ei jäinud, üldse oleks mind lammutustööd olla akna tagas mingit vahetele. Et, nii et see on nagu üks väga hea, et ütleme, kas kaasa sündinud või ka ma arvan, ka treenitav asi see uni. No uni on taastumisel, citeerides Kaspar Taimsood, uni on tugevatele, minu arust see on üks geniaalsemaid sitaate üldse ja kui me räägime unest, siis tegelikult une kvaliteedi jälgimine võib anda sulle ka indikatsiooni sellest, et kas sa oled üle treeninud või kas sul on vaja puhkust, sest et kui ikkagi uni on häiritud, sa jää magama, sa magad kehvasti, siis see on üks märk potentsiaalsest üle treeningust. Mis on need veel need märgid, mida inimesed võiksid silmas pidada, et nii, nüüd on veits jamasti, nüüd ma ei tea, nüüd on üle läinud see aeg, kui ma oleks tegelikult pidanud nagu pidurit tõmbama. No, kindlasti üks on näiteks, kui võtame kergejõustiklane, see, kes teevad suhtes pika soojenduse. Et mõnikord on, lähed trenni, teed 20 minti soojenduse ära, venitust 30 minti ja sa ei järka küles. Ütleme, siis lihased ei ole, et sa ei, nagu ei, noh, väga tihti on, kui sa oled lihtsalt treeningprotsessis, sul on raske lihased kanged, aga sa teed soojenduse ära, sa oled jälle valmis. Mõnikord sa ei olegi valmis. Siis on selge, et sa oled natukene üle teinud, et võiks natukene tagasi minna. Või kui sa hakkad kangi tegema, sul on õlanukid või kuskilt annab kogu aeg tunda, et sellised nagu väiksed nagu märke peaks nagu jälgima. Et, siis aga no, organism, ja valu. Jah, aga organism ei ole valmis lihtsalt tegema. Sa saad aru, et ega aju ikkagi annab suhteliselt efektiivselt sulle märku, et peaks pidurit tõmbama. Mm-hmm. See on samad moodi nagu jooksed ju, et kui sul ikka piimappe tuleb ja valus on, siis organism annab ju märka, et kiiremini enne joosta ei saa. Noh, või ujuda või mida iganes. Et sul on organism annab ju noh, väga konkreetselt märku ja samad moodi on ka suur selline vaimselt annab märku, et sa oled väsinud, noh, kogu aeg oled uimane. Sa ei saa nagu, sul on vaja ikkagi mingil määral selle teravust või reaktsiooni. Noh, oled sa korvpallir, noh, täna ei saa lihtsalt korvile pihta, siis see on ju selge, et kuskilt on nihe paigas. No see piimhappe teema on muidugi mingi järgmine teema, mille kohta mina olen väga palju kuulnud poolt ja vastulaust, et on räägitud, et see tegelikult on mingisugune müüt ja see tegelikult see ei mõjuta nii väga palju. Ma ei tea, kas me täna üldse jõuame sellest siin rääkida. Kui me räägime
nagu tavasportlase või nagu mitte tavasportlasest, harrastussportlasest, et mis veel võivad olla mingid asjad, mida näiteks kuuleja, kes teeb, ma ei tea, kolm korda nädalas näiteks teeb jooksutrenni, ta tunneb, et ta tahab, ma ei tea, jookse mingid poolmaratone, näiteks võib-olla vahepeal maratone, et mis tema jooks võiksid märgid olla? Ma ei tea isegi, noh, ütleme ka, mida mina märkan nagu ütleme harrastussportlast, kes kõige rohkem tahavad nagu, ütleme just nagu üks pool maratoni käivad nende rahvajooksudel. Ma vaatasin, ma arvan, üks 4-5 aastat tagasi. Ma olin Otepääl endal terassi peal ja mul oli ühes kohast, kus kogu see punt läheb mul maja eest läbi. Siis seal on selline langus, selline nagu, noh, ütleme 100 meetrit, 150 meetrit, selline kohati on järsem langus, aga lõpus on nagu väiksem. Siis ma ütleks, et 90% nendest harrastusjooksutest. Mitte ei peaks iga päev käima polarkella või pulsikellaga jooksmas, mitte peaks kere harjutust tegema. Mitte keegi jaska ennast püsti hoida. Et noh, lõpuks on, et kui sa ikkagi õlad vajuvad ära, samm läheb ju, no ütleme, 3-4-5 sentimeetrit lühemaks ja kui sa 21 kilometrit pead veel jooksma, iga samm on 5 senti lühem, päris mitu minutit kaotad. Et see on nagu see, et harrastussportlased ei peaks tegema rutiinset kogu aeg ühte ja sama trenni. See on number üks minu arvates. Teiseks, minust harrastussportlased ei peaks tegema kogu aeg ühe sama intensiivsusega. Noh, lõpuks organismi tead, et kolmapäeval kell 8 hommiku ma olen jooksen 15 kilti 6 minutit kilometrit. Ja noh, ja siis sa ei ole ju kolme kuu pärast, sa ei jookse ju 4-30 maratoni. No ei ole võimalik, et tegelikult peaks seda intensiivsust muutma, et sa pead ikkagi organismi ärritama, noh, kui sa tahad paremaks saada, kui sa ei taha paremaks saada, siis see on teine lugu, eks. Aga noh, treening peaks olema natukene mitmekülgsem, et sa ei pea igapäeva jooksma 10 kilometrit, jookski 4x1 kilometr pausidega, aga natukene kiiremini, kui te olete harjunud, et organismi tuleb ärritada ka selles suhtes, ega me kõigiga harjume ära, et, et kui me igapäeva jalutame 10 kilti, siis ega me tänu selle peale ei ole nüüd kaalust ei võta alla, sellepärast, et iga päev teen, mida ma olen 30 aastat teid või 20 aastat või 10 aastat vahet ei ole. Et selles suhtes see organism nõuab ikkagi erinevat rütmi. Et see on, ma arvan, et mis peaks nagu harrastussportlane, kui kolm korda nädas teha, siis võiks olla natukene erinev. Mida te üldse arvate igasugustest tehnilistest vidinatest, mis just kui annavad indikatsiooni, et oled ülekoormuses või et nüüd peaks taastuma, et kas neid võiks usaldada et, või on mingid muud asjad lisaks, nagu, ütleme, et mina ei tunneta näiteks ennast üldse, kas ma võiksin võtta endale polaarikella ja lasta tal mulle dikteerida, et kuidas mul läheb? Mulle isiklikult nad meeldivad. Selles mõttes ma arvan, et inimesed panevad neile liiga palju rõhku, et näiteks ma ei tea mingi kaloraasi sealt pealt mõtta, nad panevad kõik üle, ma arvan, et peaaegu kahekordselt näiteks, eks ole, et kui keegi tunni ajase trenniga 1000 kalorit põletab, siis see on natukene ambitsioonikas. Et siis on 500 või? No mina, täna just hommikul sõutsime soojenduseks 1 kilomeetri ja siis ma vaatasin, et mul oli 86, mul käed oli täis ja kõik ilusti. Ma jooksin, sa ütled kiiresti ja mingi 3:49 oli vist aeg. Noh, hakkas nii. Et ei olnud kiire, aga minust oli mingi 80 millegiga kalorit. Siis ma mõtlesin, ma saan nüüd 100 grammi mahla juua. Et siis olen nullis, aga ütleme, et see pingutus minu jaoks oli ikkagi selline, ma vähemalt tundsin. Aga ma arvan, et selles suhtes üle tähtsustada kindlasti ei tohiks. Kui me isiklikult arvan, ma lapsed üldse ei tohiks polarkella kasutada, mitte üheski vanuses. Lapsed peavad arenema. Kes ütleb, kui rohk palju sa peab, kelle ei ütle sulle, kas sul on piir 100 lööki või 50 lööki kaugemal või lähemal. Noh, meil on ju noh, ikkagi sellist reeglina, ikkagi meil on sellist jääs mõttes lambaantsud ikkagi, kes hakkavad nagu, rääkima, millises pulsi vahetuses sa pead olema, ja eriti kui lapsed hakkavad jälgima pulssi 120, kui sa oled suusataja ja sa jälgid pulssi 120 tööki, see ei ole mitte kuhugi. Noh, võib-olla tehvandi mäest elus jõuad korru üles, aga et võistussporti see nagu nii jõua. No ma räägin niimoodi, et kes jaksaks niimoodi, et äkki vanemad loodavad isegi lapsaks medali kunagi, et lapsed ei tohiks kasutada. Mina arvan, lapsed ei tohiks kasutada. Tervissportlased kindlasti,
juhul kui, noh, kui ütleme esiteks, kui sa hakkad esimest korda elus sportiga tegelema, ütleme 30 mida igas pluss, siis võibolla on algul on hea, sa jälgid sellega, et noh, kus sa oled, kui palju sul näiteks puls kukub, et see näitab ka ju mingit treenitust. Aga ma arvan, et need harrastussportlased, kes ikkagi käivad juba nagu, noh, ütleme, need rahvasspordi üritlustel nagu tulemus taga ajamas. Ma arvan, et nemad peaks ikka kindlasti tegema sellist nagu ekspertide juures selline aeroobse läve testi, et noh, ühel inimesel on 160 peal, teisel on 130, et sa tead, millises läves sa peaks treenima. Selles suhtes, et noh, mina näiteks, kui ma mäletan, mulle esimest korda sain Polar kella, siis oli 90 aastate keskel, siis me üks jooksumees ütles, et sa ei tohi üle 120 pulsiga joosta. Mis mõttes, et mis ma siis pean teha? Siis sa pead tempo alla laskma. Siis ma mäletan, ma olin Sierra Nevadas esimest korda kõrgmäestiku trennis, teisel päeval läksin trepist alla, ühest trepist alla sööma. Siis mul pulss oli 137. Et noh, mis ma oleks pidanud veel aegasemalt mina. Et inimestel on hästi erinev pulss ja see pulss ei ole noh, adekvaatne alati. Et noh, igal inimesel on erinev. Ühel on maksimumpulss 210, teisel on maksimumpulss 160. Et noh, selles suhtes, et ta abistab kindlasti, aga ta ei ole absoluutne. Nii et noh, eks ta on ilus ka, mõnel on valge, mõnel on sinine, aga noh, ta on nagu sportliku resultaati, ma arvan, nüüd väga palju ei anna. Ta on lihtsalt, teeb võibolla trenni tegemise lõbusaks. Noh, sa ju sõidad jalgrattaga, vaad, oo, praegu mul 140, 150. Noh, kui palju sul puls kukub ja kõik. Ta on informatiivne. Ta on nagu väga suur abimes, ma ei usu, et on. Samas mõnikord mulle tundub, et ta on hea reaalsuskontroll, sest sa arvad küll, et sa jooksed on ja see on täiesti okei tempo ja siis sa avastad tegelikult, sa oled noh, kütad väga-väga üle, et su pulss on terve jooksuaja nagu laes, mis sest, et sa peaksid rahulikult. No, võibolla see on, et kui me räägime täiskasvat, see järjekordselt, yeah. Siis, aga siis me hästi palju konteks, ma arvan, et see täiskasvate ületreenimine, ületreeningust sõltuvad vigastust, kõik see on hästi adekvaatne, sellepärast, et me nagu tahame rohkem, kui me suudame. Samas ma arvan, et ega me väga tihti ei näe, kõik me õudsed paljud, et lapsed ka ei tohi väga palju treenida, et lastel tekib üle treenitus. Aga kas keegi on näinud? Noh, 13-14 aastat. Laps on ikkagi reeglina. Jookseb, ära väsib, jääb seisma. No, tegelikult jääb seisma. Et lastel sellist üle treenitust, noh, ütleme klassikas mõttes nagu täiskas, lastel ikkagi põhimõtteliselt ei teki sellist. Neil tekivad küll muidugi vigastused tänu kasvuperioodil kõige hakkavad kannad valutama, siis hakkavad sääremarjad või luuümbrised valutama, siis hakkavad põlved valutama. See on see kasvuperioodi nagu vigastused, aga see on selline nagu aamen kirikus lastel. Et sellepärast noh, seda peab kannatama, natuke harjutusi tegema. Mõnel aitab fisioteraapia, mõnel ei aita üldse mitte midagi, mõnel aitab saun, külm vesi, sellised asjad, aga lastel on mingid teatud väga spetsiifilised asjad, mis on ealised iseärased, aga lastel sellist ülekoormust väga üksikute näppude peal võid üles lugeda neid asju. Me oleme siin rääkinud praegu ka erinevatest nii-öelda taastumisviisidest. Mis on teie arvates kõige efektiivsemad? Lisaks unele. Kõige mulle endale meeldib näiteks külm vesi. Ehk siis külm vann, külm dus või merre hüppame näiteks, eks ole. Et, kohe pärast trenni või? Ei, mitte kohe. Ma tegin selles mõttes seda. Ma tavaliselt teen isegi täiesti eraldi sõltuvalt, kuidas ajagraafik on, sest enamustes kohtades ei ole sellist võimalust isegi olemas. Aga sellega on selles mõttes vaieldud, kas aitab taastumist või aitab taastumist, eks ole. Ja nii-öelda on võrreldud siis seda, et nii-öelda külmesi on sama hea kui aktiivne taastumine. Ehk siis nii-öelda nagu matkal käimine, ringi jalutamine ja nii edasi. Ja, aga külmas vees sa oled 5 minutit, aktiivset taastumist võtab sul noh, mingi tund aega, eks ole, sa teed seda juba järgmisel päeval ja nii edasi. Et selles mõttes ta on kiirem. Ma arvan, et see on nagu üks ja taastumise vahend. Kas sa võid kuidagi äkki selgitada, et mis see mehanism seal taga on? Mitte nagu keeruliste sõnadega, aga nii, et mega aru saaks. No nii nagu mina seda tean, siis see loogika seal taga on see, et selles mõttes kui su nahk puutub külma veega kokku, siis need veresooned ahenevad
Ehk siis sisuliselt kogu see veri, mis sul siin nii-öelda jalgades ja kätes igal pool mujal on, juhitakse sul keha keskosse selle jaoks, et sul süda töötaks, neerud töötaks, maks töötaks, mingi kahjustus ei saaks. Eks ole. Siis seal nii-öelda ülaküllastatakse need hapniku ja toitainetega ja siis kui sa sellest külmastest välja tuled, siis see kõik kuhu peal laiali nii-öelda põhimõtteliselt. Ehk siis nii-öelda need mikrotrauma, mis sa trenniga teed, peaksid siis nii-öelda nagu kiiremini taastuma. Mina olen väga selline jäävanni usku, et ma olen seda ise proovinud. On nagu oma õpilased on, kui me oleme laagrites eriti, et noh, meil ei ole, ütleme, massaasi teenust ei ole kätte saadav, siis peale lõigu trenni ikkagi lähed kohe otse jäävanni, saad järgmine päev jälle trenni teha, et noh, sa võid igasuguseid, noh, igasugust teadlusi on ka ju, et ega kunagi ma oli selline nali, et kui Rootsi, Saksamaa või Rootsi, Venema ja Ameerika teadlased pooleteist aastase uuringu järel avastasid, et kui näiteks akvalengist on 2 tundi palmipuu all täisvarustuses, siis tal pooleteist tunni pärast hakkab ilmselgelt igav. Et noh, vaata, et me võime igasugus neid nagu teaduslikke uuringuid teha, eks? Aga reaalne elu on ikkagi see, et kui sportlane tunneb, et peale jää vanni, ta saab järgmine päev uuesti sama efektiivselt teha, siis see annab kasu. No, ja nii lihtne see ongi, et see, me võime igasugust, noh, kaerahelbe puru võib anda seda ja seda, seda, aga kui sa tunned, et see annab, siis ta annab. Et, aga noh, jäävann on ikkagi on tõhus taastus ravi nagu sportlast. Eriti kui see on veel selline võimalus, et sul on jäävann, ja siis saad veel sooja vanni, ütleme 35 plussi minna, siis sipelgad jooksevad, siis näed, kuidas tunned, kuidas see veri tagasi tuleb kõik, et ja siis lähed uuesti jää vanni, et see on väga efektiivne, samad moodi ju, noh, me oleme sauna. Mm-hmm. Algul oled väsind, pärast on päris hea tunne, et või lähme, saunast hüppad külma basseini, tuled välja, puh, või hüppad lume ange, et noh, me ju kõik oleme kogenud seda, et pole mõtet, väita sellele vastu, mida me oleme ise kogenud, mis on meile hea tunde andnud. No aga kui me ju oleme juba siin erinevate nende strateegiate juures, me rääksime siis sellest külmast, külmaprotseduuridest. Unest me rääkisime. Massaažist me rääkisime. Ma tahaks veits venitustest rääkida, sest et see on ka üks küsimus, mida tegelikult Rainer... Väga palju küsiti. Väga palju küsiti ka fännide poolt. Mis värkneda venitustega siis on? Kas venitamine aitab vigastuste ennetamisele või mitte? Ma ütleks, et ta on töövahend. Nagu näiteks need kellast, millest me rääkisime, ta on töövahend. Venitused on töövahend, rullid on töövahend, kõik asjad, need on mingisugused vahendid, millegi jaoks, eks ole. Et kui me võtame harrastussportlase, senikaua, kui ta teeb mõistliku trenni, ehk siis kasutab täisulatust, teeb nii-öelda korralikult soojendused, värgid, särgid, ma arvan, et see ei ole ülemäära vajalik. Ma tavaliselt soovitan, et tee nädalas korra nii-öelda selline mobiilsuse trenn. Mingisugune 15 minutit näiteks trenni lõppu teed just meelega sügavaid kükke ja keerad ennast siia sinna, eks ole. See üldjuhul on tegelikult piisav. Ja noh, teaduse järgi öeldakse, et nagu staatilisi venitusi, kui me nüüd räägime tippsportlastest, siis neil nagu enne sooritust ei ole väga mõistlik teha. Enamus tegelikult ei taha ka väga teha, no pigem tahavad staatilist ennast käima tõmmata. Ma olen mõnda lolli näinud, aga staatilist kindlasti ei tehta enne mingit head sooritust. Et nad tahavad tavaliselt ennast käima tõmmata, on ju, läbi liigutada. Eks siis dünaamilised nagu, liikuvad venitsed. Täpselt, just. Ja see on jälle kellele, mis meeldib. Et nagu kui see sobib sulle, jumala eest tee seda samamoodi kui külma vanniga. Nii, aga... Mina olen väga venitususku. Nii. Mina ei usu, kas et enne või pärast mina trenni? Ei ole näinud enne trenni muidugi. Mm-hmm. Pärast trenni võiks ka teha kasvu natukene peale. Noh, ma räägin võib-olla natukene intensiivse spordiala, näit kergejõustik, eks. Ka, ma olen esiteks... Ma ei tea, kas keegi on kunagi kassi näinud. Ma loodan, et väga paljud on näinud kassi. Kui kass magab, hakkab liikuma. Mis kass esimene kord esimesena teeb? Ringutab igat pidi. Ei ole huvitav. Ei tea, miks? Kui ta nagu kössus läheks, vaata, äkki oleks enese tunne parem. Et miks millegi pärast on nagu tekinud selline, et kass ringutab? Hästi mõnuselt on ja lükkab välja ennast. Ma arvan, et mina isiklikult ei ole näinud ühtegi tippsportlast kergejõustiklist, kes oleks halva painduvusega. Ma arvan, et esiteks kergejõustiklastel elastus, lihas elastus annab koordinatsiooni,
sa saad, noh, sa saad omas liigutus amplituudi tõsta. Ma arvan, et lastne lihasega sportlane on ka massöör tunnetab selle kohe ära. Ta allub paremini massaasile, ta allub paremini ravile, mille iganes. Noh, kas lühike lihas või pikk lihas, noh, plahvatust, kuidas sa saad lühike lihas, ei ole võimeline plahvatama. Ikkagi pikalt kokku on kiirem kui lühike kokku, eks. Et mina isiklikult olen väga venitususku ja ma arvan, et mind ei ole isegi võimalik ümber veenda, et venitamine ei oleks nagu hea. Noh, kui arstid näiteks ütlevad, ortopeedid, et puusa venitus lükkab edasi 10 aastat su puusa operatsiooni. Et päris suur asi, kas sul tehakse elu jooksul mõnele 2 operatsiooni või 1 operatsioon. Noh, et selles suhtes venitamine on, kuidas sa oda viskab oda, kui sa ei ole õlavöö lahti. Kuidas ujuja ujub, kui sul on õlavöö lahti, et mingit ala spetsiifika annab. Okei, ülepaenduvine ka ei ole väga hea ja noh, mingid alad on, mis tekitab liiga, ütleme, iluvõimnatel, nad noorest peast neil ei ole võibolla lihas, toonus on selline, aga noh, alaspetsiifika on see, miks neil tekivad ülekoormus vigastused selja piirkonnal hästi, et nad on eluaeg, nagu krussi on, aga noh, see on väga harukordne, aga ikkagi minu arvates venitamine on selline, mida peaks sportlanest tegema. Staatilist venikutust kindlasti ei peaks tegema ennem võistussooritust või midagi. No seda sa ei saa, staatiline venitus väsitab väga lihast. Ja venitus on üks asi ka, venitus üldse väsitab lihast. Ta on ikkagi lihase jaoks koormus. Et, no, ta ei ole päris niimoodi, et sa nagu teed, et ta on ikkagi üks treening osa. Aga kui ma võtan näiteks kõik maailma tipsprinterid, ütleme maailma tasemel, maailma rekordi omanikud või olümpiavõitjad, siis ma olen näinud, kui palju nad 2,5 tundi massööridega venitavad, millised venitusharjutused need ikkagi organism jaoks lahti. Aga need on siis pigem, vaata, minu jaoks on vahe, kas see on liikuvusharjutus või see on venitusharjutus, sest et vaata, no, minul on, ma ütlen ausalt, nendest treeningu õpetustus on nagu väga-väga palju aega möödas, aga ma väga hästi mäletan, et lihast ei ole võimalik, ma ei tea, sa võid vastu vaielda, ma ei tea, võibolla ma valetan, et lihast ei ole võimalik sul ikkagi nagu pikemaks venitada. Kui sa saad nagu liikuvust, sa saad liikuvust liigeste arvelt, aga liiges liikuvust ei paranda venitus, vaid liikuvusharjutused, mis on siis nagu venitus plus lihastöö kokku panna. Ma arvan, et see on selline nagu detailide kallal nagu nokkimine, mis on liikuvus, mis on venitus, venitus on liikuvus, liikuvus on venitus, eks ole, et noh, selles mõttes see on nagu mida, kuidas sa sõnastada tahad midagi. Mm-hmm. Et jah, lihas ei otseselt ei veni, selles mõttes ta on mõned millimeetri, mis ta tegelikult pikemaks saab, aga mida venitus teeb on see, et sul on lihas kihid, ehk siis sul on üks lihas teise peal, teine lihas kolmanda peal, eks ole. Nüüd kui sa ei saa väga hästi liikuda, siis need lihas kihid ei libis oma vahel. Ehk siis nad peaksid olema võimelised oma vahel liikuma, seal on fast ja seal on igasugused muid asja, eks ole. Ehk siis minu teoria järgi vähemalt, ehk siis mida see venitamine teeb, on see, et ta paneb need kihid oma vahel libisema, pluss siis liiges klapsid, pluss siis liigesed, eks ole. Ma arvan, et kogu see süsteem selles mõttes on ikkagi ühtne tervik. Aga jah, noh, kui sa tahad öelda, et nii-öelda lihast ei saa venitada, ei saa füsioloogiliselt ta oluliselt pikemaks ei lähe, aga kõik liigub paremini. Ehk siis tegelikult venitamine on ikkagi hea, see on vajalik. Mina arvan küll, et mind ei ole, ma kunagi mäletan, kui oli ring vaates, tuli üks tore blond poiss, ma saan aru, et tal on hästi palju jüngreid naiste seos, siis ta rääkis, siis ma kritiseerisin ETV, siukest jama ei tohiks nagu ajada. No loogiline massöör peab rääkima, et tulge minu juurde, ma teen raha, et ma teen teid korda, eks, aga venitamine spordi mõttes on kindlasti väga oluline, noh. Väga lihtne, ahilluse operatsioon, inimene murab ahilluse ära, mina olen teinud seda, siis ma mäletan, meil üks hea tuttav, kes oli Soomes kõige suurema joogastuudio omanik, tegime Soome turu jaoks ühe kasseti ja mul oli just pool aastat tagasi ahilluse operatsioonalt ja noh, kuidas sa teed päikese sirutuste värki, kui kand maha ei läheks ja ma ikkagi 2 nädalat väga konkreetselt isegi soojas vannis venitasin jalge, noh, et seda ahilluse või kogu liigest nagu tagasi saada. Ja nii kui ma panin kanna maha,
ma ei ole peale seda ühtegi korda tundnud ahilluse valu, et noh, selles suhtes sul on vaja ikkagi mingit liikumisamplituudi sul on. Miks hakkab ahilluse valutama, ütleme sprinteritele üldse paljudele, et noh, ikkagi lihas jääb lühikeseks, see on massöör tuleb, paneb siit karjut, ühtepidi karjut teistpidi, et noh, selles suhtes ikkagi lihas ja lastus peaks olema kogu aeg enam vähem sama. Samad moodi on, kui keegi istub maha, näiteks noh, mingid teatud harjutused, et ühtepidi paindud väga hästi, teistpidi paindud, siis on sul keha balansist väljas, eks. Paned jala üle põlve, teise paned, üks on 90 kraadi, teine on 45 kraadi. Kohe on aru saada, et sa oled ju balansist väljas, sul hoiad selga või mida iganes. Et tegelikult noh, küsimus ei ole, ütleme siin, räägime järgi tervisesportlast, küsimus ei ole nüüd tervisesportlane, et sa paned spagaadi maha, aga sul need jalad võiksid olla enam vähem võrdsed. Noh, kas sa pead panema biopesad vastu maad, kus on jalad sirged, noh, see on ise küsimus, võiks panna muidugi, aga kui sa nagu ühe käega saad niimoodi, teised poolt on 30 sentimeetrit sinna, siis tõenäosus, et sul tekib mingisugune kusagil ülekoormusvigastus, ma arvan, väga, väga suur, mitu protsenti ei oska isegi spekuleerida, aga päris kindlasti see on, et sellised asju peaks jälgima ja sellepärast on venitamine hea. Ja tegelikult venitamine, ma lihtsalt ütlen, et ma ei ole venitamine vastane, absoluutselt mitte, aga ma arvan, et igal asjal on oma põhjus, et lihtsalt inimesed ei saa aru, et miks nad seda teevad, et neil öeldakse lihtsalt, et see on hea või see on halb ja siis nad nagu, siis nad võtavad selle lihtsalt niimoodi, selles mulle meeldis väga see diskussioon praegu, mina ise venitan, sest mulle hullult meeldib, venitamine, see on 30-selt ikka veel spagaati teha, ja. Jumala jaan. Ei, ega venitamine, ütleme, kui sa ei ole kunagi venitamist teinud, venitamine. Ääretult ebamugav harjutus. Ja sellepärast nad ei tee seda. Ja sellepärast ei tee. See on samad moodi, nagu sprinter ei salli pikama jooksu ja pikama jooksu ei salli mingi 100 meetris lõike, kuna see on ebamugav. Et me ikkagi väga tihti, me otsime põhjuse, miks me ei taha seda teha, sellepärast, et venitamine on ääretult ebamugav, kui sul ikkagi spagaati vahe ei pane, siis sul ei meeldi seda teha. See on, noh, ta on raske harjutus. Mm-hmm. Aga noh, võiks teha, eks? Aga noh, kas see maratoni jooksus, see venitamine annab väga palju juurde, kindlasti mitte väga palju, aga pool senti võib iga sammu anda ja võib-olla tänu sellele sa saad lõdvemalt joosta, võib-olla tänu sellele annab veel paar minutit, noh, et me ei tea kunagi, aga kindlasti vigastuste ennetamiseks ma arvan, et ei ole nagu mööda külgi maha ei jookse. Ja nagu, ma lihtsalt pean selle ära ütlema, kohe lasen, et kohati mulle tundub, et kui inimesed teevad näiteks samas, näiteks kergejõustiku hallis või kus iganes, nad teevad oma trenni ära, nad teevad, panevad täiega selle paugu sisse on ju, aga see venitamine, see lõpus aitaks neil nagu maha rahuneda, sest et seda nad ei tee. Nad lähevad kohe oma järgmistes asjades edasi ja tegelikult see on ka natuke selline nagu vaimse taastumise osa, et sa lihtsalt võtad endale aja ja oled ja rahulikult nagu cool downid. No tegelikult, miks on jooga nii populaarne? Mis see jooga nagu mõte on? Okei, see, et paljud naised lähevad peast sassi on ja näevad elu teist moodi, ja see on ise küsimus on. See on see kaasnev pahupool jooga, aga reeglina ju joogas ikkagi venitatakse. Rahulikult venitatakse, puhatakse või noh, istutakse maas on ju, jälle venitatakse, lõpus vaatad, jõle hea enestunne on. Mm-hmm. On ju, et selles suhtes sul on tegelikult peale jooga tundi ikkagi hea tunne, ta ei ole halvem tunne ja see on nagu see, millegi pärast ta on ju, et noh, ta ikkagi koosneb venitusest, eks, noh, see enestunne. Noh, sa oled, ütleme, 2 või 3 tundi või 8 tundi oled arvuti taga, siis venitad selja lahti, eks, sa enam ei ole kossus, eks, noh. Nii et pigem positiivne kui negatiivne. No me oleme jäävani usku, me oleme venitamise usku. Kui olulist rolli mängib toit taastumise juures? Ma arvan, et magamise kõrval tõenäoliselt ei seal kohal. Noh, selles mõttes muidugi trenn on ka kõik. No me räägime taastumist. treening tulemus suhtes, ma arvan, et on väga suhtes kaugel seal, aga on see minu isiklik arvamus. Nii, aga taastumise mõttes? Taastumise mõttes kindlasti on seal, jah, ma arvan, et teisel kohal küll. Raine, aga mis see siis tähendab? Mis ma siis sööma pean, et ma taastuksin väga hästi? Minu arvates nagu toitumises ja joomises, kui me räägime sportlastest või üldse inimest, tavalinimest, minu arvates peaks jälgima nagu 2 reeglit. See on minu isiklik arvamus. Et kui on joogi jänu,
tuleb juua ja kui on söögiisu, tuleb süüa. Et need oleks nagu ma arvast kaks nagu kõige tähtsamat nagu lähtekohta. Ma arvan, et ei peaks jooma, mina arvan isiklikult, kui on tunni aane trenn, siis ei peaks üldse jooksma. Jooma. Miks? Ja noh, joomise söömisega on ka natuke, et mis me nagu eesmärk on. Noh, kui me tahame kaalust alla võtta, siis me peaks vähem sööma. On ju noh. Ja siis, kui ma ikkagi tõmban 1000 meetrit, pingutan sõudmist ja mul läheb 80 kalorit ära ja siis kui ma iga 2 tunni pärast võtan mingi snacksi või ma ei tea mis asja, siis see on ju loogiline, et ma kaalust ei saa alla võtta. No see ei ole võimalik, see on minu isiklik arvamus. Et ikkagi toitumisega, kõikide asjadega on see, et, ja treeni tegemise on üldse, et mis me eesmärk on? Kas me eesmärk on lihast kasvatada, lihast vähestada, vastupidast tõsta, sprint, ütleme kiirust asendada, et kõik treeningud on erinevad, et kõik metoodik toitumisel on samad moodi, kas ta kaalu olundada, kaalu suurendada. Noh, sa ei saa öelda, et see on õige toitumis, see on vale, sa ei, siis ma ei tea, mis kellegi soov on. Ma tahan no, taastuda. See elu 24 annab iga päev meile, et võta lusikas niimoodi kätte, siis sa oled seksuaalne võimekus on nii ja kui sa oled sööd seda, siis sa oled see, et see on nüüd meelelahutus, eks? Aga noh, ikkagi aga taastumise pärast, mis aitab taastumine? Kas on mingid asjad, mida nagu... Ja sa võiti rääkida ka tegelikult toidulisanditest natuke. Mis värk nendega on? Ma ütleks, et noh, taastumise osas selles mõttes on oluline, et see kogu hulk, mis sa üldse sööd, et see ei ole, ma ei pea seda väga oluliselt eriti nagu harrastussportlastulgas, et mis see on see 15 minutit pärast trenni on mingi aken, et siis tuleb kiiresti midagi sisse süüa. See on ebaoluline, mul käivad vahepeal harrastussportlastel mingid suured Exceli tabelid, mingisugune mitu lehekülge, mingisugused asju, kõik, mis nad jälgivad, jälle nagu sa teed elu enda jaoks nii palju keerulisemaks, eks ole. Aga üks asi, mis ma ütleks, et enne trenni vahetult võiks mitte süüa. Seal on lihtsalt see printsiip, et kui sa väga palju endale sisse sööd, veri läheb makku, lihastest läheb veri ära, su trenn ei ole nii efektiivne enam, eks ole. Vee tarbimise osas ma arvan, et nagu natukene võiks ikkagi trenni jooksul vett tarbida selle. Ole, osas, kui pikk trenn on. Jah, absoluutselt, et see nii-öelda nagu aega ära ei võta sult, eks ole. Ja pärast trenni taastumise eesmärgil natuke süsivesikuid ja natukene valke. Suhteliselt lihtne selles mõttes banaan sobib näiteks väga hästi või mingisugune väike kohupiimasöök. Noh, see ongi see, et kas sa tahad grammi pealt midagi taga ajada, mida enamus inimesed ei suuda ajada. Ja näiteks veetarbimisega on see, et tänapäeva toidud on nii palju igasuguseid aineid täis, et tegelikult vähendavad meie tunnet, et meil on vett vaja. Eks meil ei teki janu enam, eks ole. Mis siis tähendab seda, et inimesed peavad harjutama ennast vette jooma ja siis hakkab mingil hetkel sa hakkad nagu tajuma, et noh, ma nüüd tahaks seda veeklaasi, eks ole. Et ma arvan, et need on nagu põhjas, et toidulisandite juures ma ütleks, et nagu valdav enamus sellest on sõike ebavajalik. Senikava, kuni sul on nagu mõistlikkuse piires kõik asjad olemas. Kreatiin on näiteks selline, mis treeningu efektiivsemaks muudab, aga sellega on näiteks, et meeste puhul on vaadatud, et see võib kiilanemist näiteks põhjustada. Või noh, no, mis naiste asja, puhul? Naiste puhul, kusjuures ei ole seda märgatud näiteks. Aha. On lihtsalt rohkem kiilakas kui naised. Aga mis veel on mingid põhilised, mida kõik need nokod ja spordijoogid, mida no, see on see, asendamatud aminohapped ja... No BCAAd on suht korduvalt läbi tõestatud, et no, sa lihtsalt pissid nad välja. Selles mõttes sa ei omanda sellest väga midagi, et sul on vaja valku süüa, mille sa lagundad. Mitte nii-öelda seda BCAA-d siis endale sisse nii-öelda juua, eks ole. Aga inimestele meeldib selle maitse näiteks, mis on ka fine. Et selle meeldib, et sul esi on natukene magusam, jumala eest võtage, ära oota sellest mingisugused ääretuid tulemusi, eks ole. Valgulisandid on näiteks enamustele inimestele tegelikult põhjustan, ma ei tea, mingisuguseid nahaprobleeme, mingisuguseid lööpeid või punne või mingid siuksed asju, eks ole. Mõnele ei sobi kõhule, tunneb, et kõht on kogu aeg lahti, mõnele sobib, jumala eest tarbi. See ongi täpselt samad moodi, inimene peab ise proovima, mis meeldi, noh, miks sobib. Noh, samad moodi järjekordselt, et noh, mina eelmine aasta kogesin esimest korda, kui su energias ei otsa ka jalgratast. Sõitsime hästi pikka maad, eelmine õhtul oli vähe väsitav ja hommiku ei söönud mitte midagi ja läksime, sõitsime päris pika distantsi ja siis mingisugune 20 kilometrit ennem lõppu sain nagu aamri konkreetselt, mul ei olnud midagi kaasas ka, et noh, jälle, et kui sa väga pikka distantsile jalgratas saamas, nagu jalgratrud ka räägivad, et siis tuleb lihtsalt süüa, et kui sa see näiteks
üle 150 kilomeetris, sa pead mingi 60. kilomeetril hakkama juba vaikselt mingi batoonikad või midagi sööma, et sul energia otsa ei saaks selle 130. kilomeetril. Et alat on hästi spetsiifist. Mina olen näiteks täna teinud 2 tundi trenni, ma ei ole veel siia, ma olen midagi söönud, midagi juht. Väga hullu ei ole, no. Õhtu sööne. I would die. Kell on 4, nagu. Ma juba 2 söögikorda mõttes. No võtta, et selles suhtes, et ma nagu otsustan, et see talv ma jätan võistlusspordi võistlushooaja vahele, et need mul ei ole vahet. Ma arvan, et ikkagi nagu väga keeruliseks ei tohiks nagu ajada, aga noh, kui sa oled ikka tunned, et väsint oled ja kui sa tahad ikkagi, ütleme, mõni on hästi kribu, tahab nagu lihast saada, noh, meeste rahvad eriti, ma olen spordialis neid, noh, mõni ongi, et ei tule, noh, söögegi valku, noh, sööge mingit, natuke teistmoodi, konsulteerige, kes ütleb ja pead ka tegema teatud kindlas metoodikaga ka trenni, selleks, et sul lihas kasvaks, noh, et... Me peame spordi toitumise kohta tegema eraldi podcasti. Jah, see on oma ette. Aga mina, see on minu isiklik arvus. Tänapäeval, kui me vaatame klassikalist, iga inimene sööb suhteliselt hästi. Ütleme, ma arvan, et enamus. Meil on täna tomati isu, lähme poodi ostame tomatit, lähme banaani, lähme ostame banaani, kurki, kõik asju me saame aasta ringselt. Seda tõelda, et meil on võimalus süüa hästi. Aga tegelikult on see, et oo, krõpsud, sai, free kartulid. Ja mis selle free kartulid ada on, kui sa palju trenni teed? Kui sa teed 7 tundi, nüüd on tippsportlane, kui sa teed 7 tundi päevas trenni, söö mida tahad, kõik põletad ära. Tippsportlane küll. See on, triatloni võlu on ka see, et söö mida tahad lihtsalt, sest sul ongi treeningpäevad on nii pikad, et sa nagu nii ei söö seda tagasi kuidagi. Aga kütusele on ka ikkagi vahe ju. Ikka on, jah. Aga mis ma tahtsin tegelikult öelda selle taastumise mõttes, miks see pärast trenni toitumine oluline on see, millest vist kõik treenerid teavad ja kõik teavad, on see super kompensatsiooni asi, eks ole, strateegia või mis iganes selle nimetust tahab olla. Et see mõte on põhimõtteliselt see, et kui sa trenni teed, sul lihases on kuskil 80% sinu glükogeeni varudest, ehk siis keha, nii-öelda energiavarud põhimõtteliselt, eks kui sa trenni teed, seda sa hakkad põletama, et energiat toota. Sa kasutad selle energia trenni jooksul ära. Ja siis pärast trenni, kui sa nii-öelda süsivesikuid tarbid, ehk siis glükogeeni varu hakkab taastuma, siis ta nii-öelda üle satureerib ennast, ehk siis põhimõtteliselt tõepab üles ja see on siis see superkompensatsioon, see võtab natuke aega kuskil 36-72 tundi. Ehk siis see on see, et kus uuesti trenni teha, et sa peaksid nagu hea uue trenni põhimõtteliselt saama sellele lihasgruppile. No erinevalt superkompensatsiooni vene ajal oli see, et see tambiti nagu füüsilist sind nii alla, et siis sa oled nagu, sa oled väsint ja siis mingi moment tuleb see plahvatus. Reeglina ei teanud kellegi seda plahvatust, aga seda katsutate mitukond aastat, nii et ma arvan ikkagi üle treenitas, et minu kogemus on küll, või ma olen midagi näinud 10 võistlejat, ma mäleta tegid nagu, Dynamo oli kunagi selline spordiorganisatsioon, seal oli üks treeneriks. Kohutavalt, kus tegid, iga sügis tegid seda superkompensatsiooni, tampisid, maa sisse põlved ära ja kunagi lõpuks said põlved küll maa sest välja, aga kiike varvikele keegi jõudnud, nii et see nagu üle võlli ei tohiks nagu minna. Nagu, no, see on samad moodi nagu tervissportlane või inimest alustavad nagu spordiga, nad hakkavad, pole käinud või 20 aastat, 10 aastat vahele, siis tegelikult kõige lihtsam tempo, millega sa pead jooksma, on see, et kui 2 inimest jooksevad, nad peaksid suutma rääkida juttu. See on see õige tempo, et noh, algul alustaja, noh pärast, aga see on nagu õige tempo, et sul ei ole vaja hingata sisse ja 2 sammuga hingad sisse ja 2 sammuga hingad välja, noh, siks tema ei ole mõtet teha lihtsalt elementaarne, väsid ära, siis rohkem ei tee, noh, et minu arust nagu harrastus sportlasel peaks kõik olema natuke nagu sõike mõõdukas, noh, no, ma ikkagi nagu tulen seda, et maratoni et mitte keegi kunagi ei võida, noh, ta ei saa nagu maailma meistriteks, ei ole võimalik, kui alustad 30-aastaselt, noh, see ei ole võimalik, et sa 40-aastaselt võtan nüüd jalgratta treeneri, no treenin, kuhu sa treenid, sul ei ole, sul tuleb 16-aastane poisike teeb ja paneb sust mööda. No aga 10 minutit kiirem, kui sa ise olid eelmine aasta. Ei, see on muidugi tore ja mis on ka triatloni nagu võlu. Miks hoiab triatlon hästi üles, ta on nagu see on mitme võistlased, arendad natukene ujumises, natukene parem tuul oli, 70 minutiga ratast kiiremini, eks? No, et selles suhtes muidugi ta hoiab sind nagu sellest nagu motivatsioonis, et sa nagu pingutad, ega see, et inimesed trenni teevad ja pingutavad, on ju suurepärane, no, aga no, ma ikkagi nagu üritan, nagu, et üle võlli ei oleks vaja minna, et selles suhtes neid nagu
nagu tahtlikke nagu vigastuse ülekoormust, vigastuse ei ole mõtet tekitada, kui see organism ei pea vastu, et see on paratamatust, kui sa nagu liiga palju teed, kuhugi kiiret ei ole. Kui me saame... on ka tunne, et sotsmeedia natukene võib-olla pushibad, et kõik käivad, jooksevad mingi mega ajaga ja ma peaksin ka nüüd minema kohe seda tegema, ise ei ole mingi aasta aega jooksud ossegi näinud. Ei, aga mõgus on, ega, no, kui sa lähed just, näiteks kas või sügis jooksul, sa lähed ju jooksed pundiga, punt veab sind kaasa, et tegelikult sa jooksedki ju natukene kiiremini, et noh, kui sa ütleme metsal üksi jooksed, et noh, ega see rahvusspordi üritust annavad sellike mõnus värgi ka, et noh, aga noh, lõppkokkuvõttes, kas see on oluline, kas sa oled 110 või 135 või 240 või 208, et mis kuramuse vahet seal on, et noh. Aga kas on palju harrastussportlaseks vaatavad seda? Selles mõttes mina ei ole väga nagu võidu peale tegijaid näinud, et ma tean, et ennast üritatakse ületada, aga ma ei tea, koha peale vist. Ikka, on ikka selliseid, ma arvan, et aga, on ikka, ma arvan, et ikka palju on neid, aga ja, et sellest, et see mingis vanus hakkad ju oma sega kukkumist edasi lükkama lihtsalt. Et ja. Kui me saaksime rohkem inimesi mõtlemast no pain, no gain mentaliteedist, no train, no gain, siis ma arvan, oleks juba päris hästi. Mm-hmm. Et, ja. Noored. Kuule, meil on jah, Erki peab trenni minema, Erki peab minema noori sportlasi treenima, aga siin pole nalja. Mulle tundub, et me peame, me jõudnud vaimsest sellest taastumisest üldse rääkida. Räägime kiirelt siis, ma ei tea, ma kas üldse sellest asja on olemas, aga. No teeme niimoodi, et üks fänni küsimus on vaimse taastumise teemal, nii et sa võid valida selle näiteks. Ma küsin siis niimoodi, mida on vaja teha, et olla vaimselt heas vormis ja piisavalt taastunud? Vaimselt heas vormis piisavalt taastunud. Ma ütlen ausalt, et ma arvan, et see ei ole minu spetsialiteet otseselt. Ma ei tea, kas Erki oskab midagi öelda, ma arvan, et tema on ennast nii piirini lükkanud, et ta teaks. No, ütleme kui sissejuhatuseks, ma ütlen, et sa ju alati võistlusteks pead ennast valmistama. Noh, näiteks mina üritasin oma seedimist kiirendada, ma olin valgusfoori taga, üritasin reageerida pedaali, et sul oleks nagu närvikava valmistada teha. Sa käid ütleme, alasid läbi, teed nagu ettevalmistust, nagu sa tead, mis sa oled. Noh, loomulikult sul mingi kogemus, sa tead suurel staadion, milline atmosfäär on kõik, et see, noh, valmistad seda ennast ette, aga just ütleme, sa ajad nagu vaimselt, vähemalt mina ajasin nagu organismi, et sul seedimine kiirendab, sa käid rohkem WC-s, kui sa tavalist käid ja niisugused asjad. Ma arvan, et ütleme, kui rahvasportlastest rääkida, siis ju nad peaksid ette valmistama, et kui sa võistluste lähed, siis, ütleme, esiteks sa võtad ju mingi aja. Ütleme, ala, sa tahad läbida jooksu 5 minutiga, siis sa peadki võtma endale eesmärgid sinna maani ja sa tead ju tegelikult, mis kohas sul valus hakkab. Noh, selles suhtes nagu füüsilist valus, on sa 25. kilometri, 27. ja siis tegelikult peakski ju olema, et ma tean ette, et mul on 25 kuni 28 on raske see kilometraas, et siis, või on natuke hiljem või natuke varem, et siis kui sa võtadki endal plaani, et need 3 kilometrit ma jooksen maksku, mis maksab täpselt selle ajaga ära, mida ma nagu olen ette plaaninud ja siis vaatad edasi. Kas kestad või kestad. Väga tihti ongi see, et sul hakkab nagu tervis sportlasel hakkab nagu valus. Valus hakkab neguni. Seda ei ole nagu sansi ka, et ütleme, võistusmomentis ei oleks rasket momenti või valu ei ole. Noh, me räägime valust nagu sellest pingutusvalust, mitte vigastusvalust. Et sa pead lihtsalt valmistuma selleks, et see on ja selle nagu selle momenti ma kannatan ära. Ja mitte nii, et okei, täna mul ei ole valus, et ma järgmine sügis jooksen kiiremini. Noh, et seda järgmist korda tegelikult ei tule mitte kunagi. Et tegelikult ja niimoodi peaks plaani pidama endale alati nagu plaani tegema, mida ma teen nagu sellel konkreetsel võistusel. Noh, kui sa lähed lihtsalt läbi, et kui on raske, võtan tempo alla, see ongi niimoodi. Aga kui sa lähed nagu mingi eesmärgiga, joosta eelmine aasta ma jooksin X ajaga, täna tahaks nagu minut kiiremini joosta nagu sel korral, et siis sa pead nagu tegema ja enese jooks selgeks, kus sul valus hakkab ja see valu moment tuleb ära kannatada, seepärast, et lihtsamaks läheb jälle mingi moment tagasi, et see on nagu selle jooksu või jalgratta sõidu nagu võlu ja valu või valu ja võlu, et
mingis momentis ta läheb, on väga raske, siis läheb üle, siis tuleb jälle tagasi, läheb üle. Et noh, see ongi see, et sa pead lihtsalt lükkama edasi seda valupiiri. Et ma olen seda kunagi öelnud, et võidab alati see, kes kaua kannatab kauem valu. Ükskõik on see sõudmises, jooksmises, rattas, mida iganes alas. Ma sellepärast mõtlesin, et eestlased on head sportlased. Me oskame kannatada. Kannatama peab. Et selles suhtes, noh, kui ma olen siin tervise sportlasi nagu mitte kritiseerinud, aga noh, et nagu treening mõttes ei ole nagu mõtet üle pushida, aga kui sa ikkagi juba võistluste lähed, siis mingi plaani võiks alati teha. Ma arvan, et selle vaimse stressi mõttes on ka nagu see, et sa saad aru, millal sa selles hetkes oled. Et nagu, noh, kas sa oled ärritatav kergelt või noh, nii edasi, et sa saad nagu üldse sa teadvustad endale, et noh, ütleme, ma ei räägi praegu võistlusmomentist, ma räägin, et treeningute välistel hetkedel nii-öelda, et sa tunned, et noh, vaimselt oled läbi, eks ole. Füsioloogiliselt, näiteks kui me nutikelladest rääkisime, siis seal on üks näitaja nimega HRV, mis on sõike südame, rütmi, sageduse, kõikumise mõõdupuu põhimõtteliselt. Piltlikult öeldes, kui see on sõike 75+, on see hea number, kui see on 75 või alla, siis see tähendab, et sa oled stressis. Vahet pole, mis kellal? No igal kellal mõned arvutavad, kalkuleerivad, need on ebatäpsem, mõned on täpsemad, et see sõltub natukene ikka kellast, et näiteks Fitbitid on vist üldse nagu mingi, sa pead ostma selle, et sa saaksid seda näha ja noh, need on erinevaid, eks ole. Aga näiteks sportlaste puhul ma soovitan seda vaadata sellepärast, et see on nende jaoks ületreeningumärk. Eks kui HRV hakkab väga madalaks minema, siis nad hakkavad jõudma sinna tsooni, kus nad võivad natuke üle panna. See võib olla tahtlik. Ehk siis nagu treener tahabki, et ma sa praegu lähed selle piirini peaaegu, kus sa hakkad nii-öelda ütlema, et sa ei jaksa enam. Ja siis me toome seda tagasi näiteks, eks ole. Aga nii-öelda tervisesportlase puhul on hea seal kuskil nagu kahe vahel kõikuda. Ja see on selline füsioloogiline mõõdupuu, mis näitab ka, läheb nagu näiteks tööstressiga kokku. Et kui sa oled tööstressist ja kõigest muus, siis see muutub täpselt samamoodi nagu siis, kui sa oled füüsiliselt stressis. Ehk siis teed ületrenni. Eks siis kehal ei ole vahet, kas ma olen vaimselt stressis või füüsiliselt stressis? Ta reageerib mõlema käem. That explains a lot. Thank you. Kas me anname 1-2 fänni küsimust ka ja siis tulistame lõpu? Millal on teipimisel mõtet? Ma kasutan isiklikult teipimist ainult sellisel hetkel, kui see on vältimatult vajalik põhimõtteliselt. Ehk siis, kui mulle tuleb sportlane, midagi on juba nagu võrdlemisi tuksis, ma selgitan talle kõik riskid ära, mis sellega kaasnevad, kui ta läheb ikkagi võistlema. See on alati tema valik, ta ütleb, ei, ma lähen, mind ei huvita, MM on näiteks, eks ole. Mõtlen, tavai, võtame siis selle teibi ka lisaks, putitame su natukene veel rohkem üles lootused, siis midagi nagu järgi anna, eks ole. Mõnel inimesel on see, et kui ta ei taju oma keha väga hästi, siis teibiga on hea viis, kuidas seda taju tekitada natukene, aga mina isiklikult ei kasuta seda nagu selle printsiibiga, et see nüüd midagi parandab või ära võtab või midagi sellest, et ta on sellest väike lisavahend, mõtleks sellest 5% juba. Aksessuaar, jah. Põhimõtteliselt küll, mõned on ilust värvi ka. Sa teibid ennast, ei teibi. Ma juba ütlesin, et ma jätsin selle hooaja jätan vahele võistlushooaja. Mulle ei ole vaja teipida. Aga muidu oma karjääri jooksul? Ei, loomulikult, et mingi aeg ma teipisin päris palju, siis kui ma see pöiavigastus oli, ma tänu selle õppisin hästi teipima ka enda pöida vähemalt, et ma lihtsalt hoidsin, stabiliseerisin ja mingil määral ikkagi teip aitab, et kui seal mõnikord pöiad lähevad liiga laiali, tõmbad natuke teibiga kokku, siis ta oli nii valus, et noh, sellised teip muidugi mingitel juhtudel ta aitab, aga noh, ta ei ole ka ju imeravim, et ta natuke grammi aitab, eks, aga mitte ta ei ravi põlve vigastust, eks ta tõesti võtab, noh, täpselt nagu nende igasugust nagu spordibandaasid ja kõik need sidemed, et noh, ta mingil määral ikka aitab, eks, noh, hoiab tuge, paneb natukene selle raskuse, paneb teise kohta siia poole või siia poole ja sul ei ole nagu kohest nagu valu tunnet, eks. Ja võibolla on sein ka aitab, et no kindlasti see ka natukene aitab, aga noh, mõned ongi, et erinevad asjad on, mõned aitavad, noh, hüppaja põlm näiteks, et ikkagi seda patella tõstad natukene üles pooles, sul ei ole igas sammus ei ole seda valu, nii et ja sa, no, mõned aitavad ja neid on ka tänapäeval väga häid, et no, künanuki vigastusel, et hoiab natukene seda survet teises kohas, et saad oma tennist edasi mängida, natukene aega vähemalt. Okei, kas ma võin ühe veel või saad isegi seda? Ma tahan ise valida. No, äkki sa valid muidu vale. No. Aktiivne versus passiivne taastumine. Millistel juhtudel kumb ja miks? Ma ütleks, et
95% juhtudest aktiivne on alati mõistlikum. No esiteks sa ise tunned, et sa teed midagi, su keha nii-öelda reageerib paremini, eks ole, aga on neid hetki, kus sa lihtsalt tunned, et on noh, nii läbi põlenud juba omadega, eks ole, on see siis trennist või muudest asjadest, et on vaja nagu pimedas ruumis istuda 2 päeva ja korra nagu elu üle natukene järgi mõelda, eks ole, mis on täiesti, täiesti fine. Aga kui me räägime nii-öelda taastumise efektiivsusest, siis õiged puhkuse vahemikud kerge aktiivsusega, et noh, nendel profisportlastel on ka, et kui sa annad neile täis vaba päeva, ma vist ei tea ühtegi profisportlast, kes lihtsalt mõlutaks kodus ja lihtsalt istuks, ei tee mitte midagi. Nad lähevad alati, kas liiguvad ringi kuskil või kas või teevad väikse sörgi ringi, see lihtsalt see nende jaoks on see aktiivne taastumine, aga mitte kaugeltki see sport, mis nad teevad. Ja kindlasti, ma arvan, et ikka aktiivsem, et inimene ikkagi, mida rohkem ta liigutab, seda aktiivsem ta on. Et kui me ükskõik kui heas vormis selle, et istud 2 päeva tiini, ma olen päris uimane, et üle raske välja minna. Vaatad, istud Netflixi taha, hakkad vaatama mingit programmi, vaatad hommik, lõuna, õhtu, ööse ka on ju. Järgmine päev jätkad ja vaatad, et ei ole väsinud, ei jaksa midagi teha. No, et sellest, et see ikkagi mõlutamine ikkagi on pigem, ma arvan, negatiivsem vähemalt sportlikus mõttes. Need saab 2 asja omal kokku panna. Mina sõidan toas ratast ja vaatan samal ajal Netflixi. Põhimõtteliselt ma arvan, et see on ideaalne variant. Töötab väga hästi. Kuulge, väga lahe. Me oleks võinud siin veel tunde, ma arvan, teiega rääkida. Ootaga ei. No. Meil on ju 1 asi veel. Soovituste nurgad on meil ka alati iga podcasti lõpus, et ikka formaat oleks sama isegi eri episoodide puhul, nii et kiired lõpusoovitused. 1 asi, mida iga inimene võiks õppida. Me võtsime neil sõnad suust. Iga inimene võiks ikkagi, ma arvan, et me võiks olla, nüüd ma läksin hästi filosoofist, aga ma arvan, et meil võiks olla koolihariduses selline kehaline kasvatus, et iga inimene, kes on gümnaasiumi lõpetanud, oskaks teha 20-30 minutit iseseisevad treeningud. Mingid harjutused, selle harjutused, kere harjutused, et me ei peaks ilma asjata käima haiglate ukse taga. See ma arvan, et hoiaks nagu Eesti riigil ropult raha kokku, kui iga gümnasist oskaks iseseisvalt teha elementaarset trenni. Väga hea soovitus. Ja. Ma ütleks, et oskus momentis olla. Võibolla, sest ma näen seda sportlaste puhul, see on puhtalt nii-öelda nende keskendumisvõime taga kinni, et nad oskavad olla selles hetkes, mida nad praegusel hetkel teevad ja keskenduda, eks ole. Ja samamoodi kogu selle sagimise ümber praegusel hetkel selles maailmas, eks ole, et sa saad korraks nagu selle raadiovaikuse tekitada. Et sul ei ole kogu aeg info peale kulgu, vaid sul on lihtsalt nagu korra rahulikum. Ma ütleks, et see mina ise leian, et on oluline. Võtan, panen kõrva taha, mõlemad asjad. 1 koht, kus iga inimene võiks käia. Ma arvan, et iga inimene võiks käia mingis sellises looduslikus kohas, kus ta pole varem käinud, et oma maailma pilti avardada. Ma arvan, et selline tänapäeval isegi eestlaste seas, ma arvan, et noorte seest järjest vähem ja vähem võibolla tekib seda protsenti, kus inimesed satuvad näiteks kogemata rabasoosse või niimoodi. Noh, et mingid sellised iluseid looduskaunid või iluseid looduslikke kohti võiks iga inimene elus nagu külastada. Väga, väga hea punkt. Aga ma ise ütleks, ma võtan taastumise teemal, ma ütleks, et iga inimene võiks korra jäävannisegi. Ma arvan, et see ületamatu hirm, mis sul alguses seal on, kui sa seda neid jääkuubikud seal sees vaatad ja siis seal ära käid, see väike võit, lühikene aeg, ma arvan, et see on nagu hea kogemus igale inimesele. Täpsustan, et jäävann näitab inimesele võibolla kõige paremini, et mis võim on inimese ajul. Et ma mäletan, me oleme Itaalias, väljas oli hästi soe, seal oli kuidagi masina oli liiga palju jääd pannud, et noh, seal oligi põhimõtteliselt jää ja natuke vett oli ka. Ja kui me läksime esimene kord sisse, siis noh, ta ongi nagu šokk organismile esimest 15 minutit, sa lihtsalt ei kannata seda ära. Siis ma mäletan, ma järgmisel päeval reeglina kuskil 40. sekundil, nagu harjub ära organism, 35-40 sekundit. Ja siis järgmine päev ma panin telefonis, hakkasin malet mängima. Ma olin niimoodi poole peal, niimoodi täpselt juke hea seis oli.
siis läksin vanni, mängisin malet edasi ja esimeses selle ütleme 20 või 30 sekundit tänu malele lükkasin ära ja märkasin, kui palju lihtsam on, et mida tegelikult aju annab, millise impulsi annab, et kui sa suudad ennast välja lülitada, siis ei ole külm. No pärast mingi 2 minutit on täitsa okei, liha vanis, iga inimene jaksab olla. Aga just see esimene, ma arvan, 10-15 sekundid ongi kohutav. Ja kui sa suudad ajust välja lülitada, siis ongi, et sellepärast oleks tippsportest võiks või üldsusportest võiksid nagu kogeda küll, et kuidas võidelda ise endaga või enda ajuga. Nõus. Meie viimane soovitus, üks teos, mida iga inimene võiks tarbida. Raamat, film, sari, podcast. Minul endale meeldis Black Box Thinking on üks raamat. Põhimõte on lihtsalt vigadest õppimine. Ehk siis kuidas, kui sa oled mingisuguse vea teinud, siis kuidas selle luubini jõuda, et see järgmine kord seda sama viga põhimõtteliselt. Et minu jaoks see lihtsalt nagu avardas, kuidas ma asjadest üleüldiselt mõtlen, et nagu vigade tegemine on inimlik, aga nendest õppimine on jumalik, vist kuidas öeldakse. Eks ole, et, Ma arvan, et mul on palju raamatid, mis mulle õudsed. Ma arvan, et oleks minu, kui ma oleks nooruspõlvest loogen, et oleks võibolla minu mingid asju muutud, on neljas võim, aga mis mulle väga nagu meeldis, mida ma olen mitu korda pärast lugeda, aga tegelikult mulle enda isiklikult meeldib jubedalt lugeda inimeste elulugusid. Ja hästi palju ma olen lugenud ajaloolisi, ütleme, ajalooliste persoonide lugust ja tänapäeval välja ja minust nagu persooni lood või raamatud, autori raamatud on nagu hästi põnevad vaadata, kuidas inimest on nagu arenenud oma lapsepõlvest üles kuhugi, ma ei tea, kas poliitika tippu või spordi tippu või kellestki on saanud mingi väejuht või mida iganes, et selles minu jaoks on nagu need nagu hästi sellist nagu harivad ja ma arvan, et just noored võiksid hästi palju sellised nagu raamatud tarbida, et läbi raskuste tähtede poole võib ikkagi, ma arvan, 90% läbi löönud inimeste nagu eluloo kokkuvõtte võtta. Täiesti nõus. Ühed minu lemmikud ka, mida lugeda. Meil polnud üldse raske siin. Me panime täiega tähtede poole lihtsalt läbi kerguste praegu siit seda podcasti. Aitäh, et te meile külla tulite. Palun. Tõesti suur aitäh. Ja aitäh vaatajad, kuulad, et hoite taas kord meiega ja järgmise korrani. Bye! Tšau! Sportland, Be First Podcast.